Семенов хатан. Бэһигиннэ хаалла, үлэ бара турар. Мандегини биэһин сэттэ бииргэ олох чугас. О, хала, Таппан Табагин. Дьэ, Артем Федоров. Артем атаакалыыр. Боровалаан уже многоборьенан дьарыктанан дьон барна быйылгы основной сыалымба ыһыахпа. Көс бар буоллаҕа то тутум чэпчэкитик кэлэр. Үчүгэй кишилэр то хаҕаланаллар буоллаайа. Өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит, иһирэх истээччилэрбит. Бу биһиги бастакы биэриибит өйөбүлэ буолбут Времена года жилой комплекс тутулла турар дьиэлэригэр кэллибит. Ото көрөргө курдук үлэ күөстүү оргуйа турар. Оннуттан бу дьиэлэргэ хайдах квартиралар баар буолуохтаахтарын уонна туох-туох бу жилой комплекска киирэрин эһиэхэ анаан сиһилии кэпсии-ипсии көрдөрө кэллибит. Дьэ, оннотон бу тутулла турар комплекспытыгар биһиэхэ 4 16-лыы этээстээх дьиэ дьэндэйиэхтээх. Онтон бу биһиги кэннибитигэр сайын диэн ааттаах дьиэ турар. Биһиги билигин тутулла турар саас диэн дьиэбитин иһиттэн киирэн көрдөрүөхпүт. Дьиэбит хас биирдии этээһигэр аҕыстыы квартира баар буолуоҕа уонна ол квартираларбыт икки крылонан арахсан түөртүү квартира буолар. Оннотон бу үс хостоох квартираҕа тэҥнэһэр квадратуралаах дьиэбит муостата, истиэнэтэ көбүс көнө буолар уонна буллаҕына оттон манна эһиги бэйэҕит баҕарбыт баҕа санааҕыта олоххо киллэрэргитигэр свободное планирование диэн олус улахан кыах бэриллэн турар. Онон онто дьиэҕитин хайдах былааннаабыккытынан олоххо киллэрэргит табыгастаах. Аныгы олохтоох баар ирдэбилигэр эппиэттэһэр тупсаҕай көрүҥнээх квартираларбыт лоджиялара бу курдук көстүүлээх буолар. Дьэ оннуттан күндү доҕоттор, хас биирдии дьиэбит үрдүгэр бу курдук кэрэ көстүүлээх сынньанар сирдэр баар буолаллар. Оннуттан бу манна тугу гыныахпытын сөбүй диир эбит буоллаххытына, дьиэҕититтэн ыраата барбаккаҕыт, чугас дьоҥҥутун кытта алтыһаргытыгар, таххан сибиэһэ салгын сииргитигэр олус табыгастаах сир Бу манна баар буолуоҕа уоннаттан бу курдук кэрэ көстүүнү Дьокуускайы көрөн туран киһи санаатын сааһыланарыгар олус үчүгэй миэстэ буолар. Уонна бу времена года жилой комплекспытыгар 105 миэстэлээх оҕо уһуйаана баар буолуоҕа, куорат киинигэр дылы киириибит биһиэнэ уонча мүнүүтэ буолуоҕа. Онон оттон олус табыгастаах сир уонна оттон иэримэ дьиэҕитин атыылаһаары сылдьар буоллаххытына сиһилии таххыбыт нүөмэргэ билсиҥ уонна бу курдук спорду өйүүр Урбаанньыттарбытыгар барҕа махтал буоллун, кинилэргэ биһиги сайдыыны баҕарабыт. Бу каналбыт сайдарыгар бастакы төһүү күүһү оҥорбуттарыгар ис сүрэхтэн хамаанда аатыттан уонна күндү көрөөччүлэр ааттарыттан барҕа махтал буолуохтун. Эҕэрдэ буолуохтун саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэр, саҥа төрүттэммит Хотой спортивнай канал сурутааччылара, Хотой спортивнай канал устар бөлөҕө Модун төрүт көрүҥнэри сайыннарар кииҥҥэ сезону саҕалыыр сахалыы дэгит күрэскэ ыччаттар ортолоругар республикаҕа бастыыр иһин түһүлгэни кэпсии-ипсии сырдата кэллибит уонна бу биэриибит саҥа каналбыт тэтимин ыларыгар сүрүн өйөбүл буолла Времена года жилой комплекс уонна бу билигин кэтэ сылдьар таҥаспытын тигэн биэрдэ сахалыы тыыннаах, түргэн-тарҕан туттуулаах тэтим компания. Спорду өйүүр, чөл олоҕу өрө тутар урбаанньыттарбытыгар, кинилэр тэрилтэлэрин коллективигар барҕа махтал тылларын этэбит уонна үрдүкү ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ оннуттан бу быйылгы түһүлгэбитигэр уопсайа 22 боотуру кытта сэттэ кыталык кыргыттарбыт тахханнар күөн көрсүөхтэрэ, илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Билигин биһиги иннибитигэр бастакы көрүҥмүт, сахалыы көрүҥмүт үс төгүл үс сахалыы атах оонньуута буолар. Оннуттан бу күрэсчиттэрбит итийэ уонна бээлэрэ разбегтарын була сылдьалларын көрөбүт. Дэ күндү көрөөччүлэр, оннуттан бу Хотой спортивнай каналга бары билэрги курдук үс комментатор түмсэммит уонна устар таҥар уолаттарбытын түмэммит. Мин буллаҕынаттан бүгүҥҥү биэриигэ манна күрэхтэһии хаамыытын иилээн-саҕалаан күрэхтэһии тыынын уолаттарга тириэрдиэхтээхпин. Онтон эһиэхэ каналга бэйэтэ ыытааччы быһыытынан сүрэхтэниэҕэ уонна оттон кэпсээн-ипсээн сырдатыаҕа Сергей Семенов. Сергей. Олох үтүө быһыыга майгыга туттарабын. Таһаарыылаах үлэни. Эти курдук. Кытаатын доҕот. Дара күндү көрөөччүлэр сибиирдэтии күнүнэн биһиэхэ үс төгүл үс көрүҥмүтүгэр күрэхтэһиибит хаҕаланаары турар. Ол курдук кыргыттарга сэттэ кыыстан манна лидер быһыытынан Марианна Кейметинова буолуоҕа Кэбээйиттэн кини Манчаары оонньууларыгар атах оонньуутун үс төгүл үс көрүҥэр иккис миэстэ буолан турардаах. Онтон эр дьоннорго биһиэхэ үчүгэй сытыы киисилэр буолаллара кэтэһэллэр. Ол курдук лидердар Ньурбаттан Валентин Афанасьев атах оонньуутугар Саха спордун маастара, кинини кытта эмиэ илин-кэлин түчэйэ сылдьар Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера Артем Дьяконов уонна Манчаары 70 киилэҕэ дылы боруонсата Руслан Слепцов бааллар. Онон дьэ уонна саҥа эдэр ааттары билигин бэлиэтээн көрүөхпүт. Бэлэм буоллахтарына, секторга ыстана Дьэ бу Жанна Чалбанова, Сунтаар. Бу иллэрээ күн ыытыллыбыт саҥа ааттар бирииһин 65 килоҕа кыргыттарга кыайыылааҕа буолар мадьыны бэйэтин испиэһэ. Оны дьэ билигин ыстаныы көрүҥэр хайдах дьарыктаммытын көрүөхпүт. Попытка диэн буолла. Итиннэ де тоҕо попыткалаата диир эбит буоллаха куобах көрүҥэр кэлэн тохтоон хаалла. Манна тохтоло суох барыахтаахтар. Ол иһин ити тохтотон кэбистилэр. Ыстанаары турар биһиги иннибитигэр Мэҥэ Хаҥаластан Аяна Константинова бу кыыс бэйэтэ эмиэ оҕолорго мас тардыһыытыгар республика чөмпүйүөҥкэтэ буолар мадьыны эмиэ. Биир, икки, үс. Дьэ, маладьыас, зачет биэрдэ. Кэбээйиттэн Марианна Кейметинова таҕыста, ыстаныы көрүҥүн лидерэ буолар. Онно дьэ Марианна Кейметинова лидер-лидер курдук. Этэн аһардыбытым курдук дьахталларга Манчаары оонньууларыгар ыстаныы көрүҥэр үрүҥ көмүс мэтээли ылан туруордаах. 23 метрэ 4,1 сантиметр. Ыстанар секторга таҕыста Лия Дмитриева, Мэҥэ Хаҥалас, АГАТУ. Оппа, уонна эмиэ зачет биэрдэ. Дьэ доҕор, бу кыргыттары үксүлэрин саха дэгит көрүҥнэригэр аан маҥнайгытын көрөбүт. Олорон аттати Марианна Кейметинова саамай опыттаахтара буолар. Секторга ыҥырыллар Намина Говорова, Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэниэҕэ Попова Айыллаана Евдокия Ньурба. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Дьэррэ, маладьыас эмиэ зачет биэрдэ. Уонна билигин результатын истиэхпит. 18 метрэ 30 сантиметр түстэ. Ыстанан эрэр Айыллаана Евдокия Попова Ньурба бу кыыс бэйэтэ атах анньыытынан дьарыктанар кыыс буолар Кай Адамов салалтатынан. Уонна маладьыас, зачет. Ол эрэн Марианна Кейметиноваҕа кыранан тиийбэтэ. 19 метрэ 6-15 сантиметр. Онно кыргыттарбытыгар бастакы маҥнайгы попытканы түмүктүүр кыыспыт Виктория Бурсова, Верхоянскай. Оо, попытка буолан хаалла. Дьэ уолаттарбытыгар ыстаныыны хаҕалаата Руслан Слепцов Манчаары оонньууларын боруонсата Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, ол эрэн Чурапчытааҕы институтка Денис Забловский салалтатынан дьарыктанар Руслан Слепцов. 30 метрэ 55 сантиметр. Руслан бэйэтин бастыҥ көрдөрүүтэ 33 метрэ 10 сантиметр буолар. Ыстаныыга ыҥырыллар атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Ньурбаттан Боотур спортивнай клуб иитиллээччитэ Валентин Афанасьев. 34 метрэ 14 сантиметр бастыҥ көрдөрүүлээх Валентин. Опа, онно Валентин Афанасьев лидер буоларын дакаастаан 33 метрэ 98 сантиметр Валентин Афанасьев Ньурба. Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнэниэҕэ Хасан Уваровскай Муома. Оппа, уонна дьэ Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас ыччата маҥнайгы холонуутун этэҥҥэ түмүктээтэ. 29 метрэ 13 сантиметр. Петр Колосов, Ленскэй уола, эһиги лидер ыстанан эрэр. Оппа, уонна дьэ Петр Колосов саҕалаабыт көрүҥүнэн ыараханы көтөҕүү буолар. Ол эбэтэр аныгы тылынан пауэрлифтинг диэн. Уонна дьэ саха дэгит көрүҥнэригэр аан маҥнайгытын холоно сылдьар. Дэрэ Сэмэн Охлопков-Нам бэлэмнэниэҕэ Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас. Заступ буолан хаалла бу Сэмэн Охлопков Нам уола бэйэтэ испиэһэ мадьыны буолар. Онно дьэ хаддара тас көрүҥүн көрдөххө инникилээх уол диэн бэлиэтээн көрүөххэ наада. Эдэрдэргэ биир хаамай опыттаах уоллара Арсен Федоров таҕыста. Мэҥэ Хаҥаластан олорон билигин Боотур спортивнай клубка дьарыктанар. Опа, уонна Арсен Федоров зачет биэрдэ. Дьэрэ Айтал Дмитриев Боотур спортивнай клуб Дьокуускай куорат. Оппа, уонна дьэ бу уол алҕаһаабат буоллахпына мас тардыһыытыгар аан дойду чемпиона Айсен Мигалкин племяннига буолар. Тастыҥ быраата. 29 метрэ 97. Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб Былырыыҥҥы Бэргэн оонньууларын кыайыылааҕа. Оппа, онон дьэ Даниил Слепцов эмиэ бэккэ барда. 31 метрэ 3 сантиметр. Ыҥырыллар Олег Макаров Амма Хатан спортивнай клуб бэлэмнэниэҕэ Альберт Осипов Нам. Оппа, уонна дьэ Альберт Осип Олег Макаров хатан зачет биэрдэ. Дэрэ ыстанар секторга ыҥырыллар Альберт Осипов Нам бэлэмнэниэҕэ Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера Кэбээйиттэн Саха сирин спордун маастара Артем Дьяконов. Аппа, дьэрэ доҕоор, Олег Макаров, Альберт Осипов Нам олох кэрэхсэбиллээх ыстаныыны бэлэхтээтэ. Былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын боруонсата, быйылгы Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүһэ, былырыыҥҥы бу түһүлгэ кыайыылааҕа Кэбээйиттэн Артем Дьяконов. Бэлэмнэниэҕэ Уус Алдантан Долун Жирков. Дэрэ Артем ыстанарын чуумпуран кэтээн-манаан көрүөххэйин. Оксе, дэрэ доҕоор, уонна Валентин Афанасьев тики олох күүскэ чугаһаата Артем Дьяконов 33 метрэ 37 сантиметр уонна Валентин Дьяконовка дылы 51 сантиметр тиийбэтэ. Долун Жирков Уус Алдан бу уол бэйэтэ мадьыны буолар. Уонна зачет биэрдэ Долун Жирков. Дэрэ бу Владимир Стрекаловский саха дэгит көрүҥнэригэр Аан маҥнайгытын көрөбүт. Оппа, уонна Владимир Стрекаловский. Ыҥырыллар Даниэль Гуляев Кэбээйи, бэлэмнэниэҕэ Дархан Собакин Чурапчы. Даниэль Гуляев Кэбээйи. Хайдах ыстанарын көрүөхпүт да. Икки, үс. Дьэрре доҕор, Даниэль Гуляев эмиэ кэрэхсэбиллээх ыстаныыны бэлэхтээтэ. Ыстанар секторга ыҥырыллар Дархан Собакин Чурапчы. Бэлэмнэниэҕэ Гаврил Семенов Ньурба Хатан спортивнай клуб. Оо, попытка буолан хаалла. Дэрээһигин нигитэ Гаврил Семенов таххан турар Ньурба Хатан спортивнай клуб бүгүҥҥү күрэх тиһигэ хаамай кыра оҥоохтоох боотур буолар. Онно хайдах ыстанарын көрөбүт. Опа, Надя, кувырок вперед, тоҥор-оҥоро Гаврил Семенов. Ыстанар секторга ыҥырыллар Ефрем Эверстов Муома, бэлэмнэниэҕэ Антон Захаров Булуҥ Хатан спортивнай клуб. Опа, Надя. Сергей Алехин былырыын Дыгын анньыытын сүүмэрдиир күрэхтэһиилэригэр кыттан турардаах. Оппа, уонна дьэ Сергей Алехин маҥнайгы холонуутугар зачет биэрэн ыстаныытын түмүктээтэ. Дэрэ кыргыттарбытыгар иккис холонуу хаҕаланна. Жанна Чалбанова, Сунтаар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Оксиэдэ. Маладьыс, зачет биэрдэ Жанна Чалбанова. Дэрэ Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас иккис холонуутун саҕалаата. Уонна эмиэ зачет биэрдэ. Маладьыс. Дэрэ кыргыттарга маҥнайгы холонуу кэннэ ыстаныы көрүҥэр лидер Марианна Кейметинова эһиги лидер оо хомойуох иһин попытка буолан хаалла. Бэлэмнэниэҕин Намина Говорова Мэҥэ Хаҥалас, Дьара Лия Дмитриева Оппа! Зачет биэрдэ. Намина Говорова Мэҥэ Хаҥалас. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Дьара Айыллаана Евдокия Попова Ньурба кыыһа маҥнайгы холонуутугар отчуот биэрбэтэҕэ уонна дьэ иккис холонуутугар хайаатар даҕаны зачет биэриэхтээҕин биэрдэ. Дьэ бастакы холонуу кэннэ үһүс миэстэҕэ иһэр Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб. Оппа! Уонна дьэ көрөн кэбиһин Руслан Слепцову. Быйылгы Манчаары ньуларын 70 киилэҕэ дылы боруонсата. Онно маҥнайгы холонуу кэнниттэн ыстаныы көрүҥэр лидер Ньурбаттан Саха эрин спордун маастара Валентин Афанасьев быйылгы Дыгын оонньууларын үс хатыҥ түһүлгэтигэр кыттыылааҕа. Дьэ Валентин хайдах ыстанарын көрүөххэ. Оппа! Уонна дьэ Валентин Афанасьев өссө тупсаран биэрдэ уонна дьэ 34 метрини аһарда быһылаах. 34 метрэ 21 сантиметр Валентин Афанасьев. Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас иккис холонуутугар. Оппа! Уонна дьэ Хасан Уваровскай этэн аһардыыппыт курдук көҥүл тустуу перестибителэ буолар. Оппа, уонна дьэ иккис холонуутун тиһэҕэр тиэртэ. Петр Колосов Ленскэй. Бэлэмнэниэҕэ Сэмэн Охлопков Нам. Дэрэ доҕор, бу Петр Колосов бэҕэһээ мандат бүтүө 5 мүнүүтэ хаалбытын кэнниттэн хойутуу сыһан кэлбит кыттааччы буолар. Оппа, уонна дьэ Иккис холонуутун лоп-бааччы тиһэҕэр тиэртэ. Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб иккис холонуутугар ыстанан бүтэрдэ уонна тиһэҕэр тиэртэ. Маладьыас. Бу ол биир саамай опыттаахтара буолар. Кинини дьэ тутум эргииригэр Үчүгэйдик кэтээн-манаан көрүөхпүт. Даниил Слепцов былырыыҥҥы Бэргэн оонньууларын кыайыылааҕа. Икки, үс, дьэррэ доҕор уонна Даниил Слепцов иккис холонуутун тиһэҕэр тиэртэ. Дьэрэ доҕор Артем Дьяконов саха дэгит көрүҥнэрин тыга сылдьар сулуһа диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Икки, кэнники Дыгыҥҥа үс иһигэр киирэн турар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уонна дьэ 33 метрэ 5 сантиметр этэ маҥнайгы холонуутугар. 33 метрэ 53 сантиметр уонна маҥнайгы холонуутугар 2 сантиметры тупсарда. Дэрэ Гаврил Семенов Ньурба Хатан спортивнай клуб бу уолу интернет ситимигэр хайдах курдук кылбардык хапсаҕайдыырын элбэхтэ көрбүккүт буолуо. Онон дьастанарын эмиэ көрүөххэ. Иккис холонуута. Уонна Гаврил Семенов Хатан спортивнай клуб. Онно дьэ ото бу көрөргө курдук Кэбээйи уолаттарыгар күүс-көмө буола сылдьар Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровскай. Дьэрэ ыстанар секторга Тимир Кейметинов маҥнайгы холонуутугар хомойуох иһин тиһэҕэр тиэрдибэтэҕэ. Эмиэ эдэр уолаттарга биир опыттаах уол буолар. Оо, уонна дьэ тиһэҕэр тиэртэ эрээри бүдүрүйэн хаалла иккис куобаҕар. Ыстанар секторга тахсан турар Аяна Константинова, Мэҥэ Хаҥалас эмиэ мадьыны мас тардыһыы көрүҥүн бэрэстэбиитэлэ. Бэлэмнэниэҕэ ыстаныы көрүҥүн лидера Марианна Кейметинова Кэбээйи. Аяна Константинова үһүс түмүктүүр холонуутун тиһэҕэр тиэртэ. Дэрэ уолаттарбытыгар үһүс түмүктүүр холонуга Руслан Слепцов ыстанан эрэр. Опа! Уонна дьэ Руслан Слепцов 31 метрэ 34 сантиметр бастыҥ көрдөрүүлээх этэ. Уонна билигин истиэхпит. 31 метрэ 70 уонна бастыҥ көрдөрүүтүгэр 36 сантиметры эбэн үһүс миэстэҕэ эрэллээхтик иһэр. Биһиннибитигэр тахсан турар Бииктэр Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Түһүлгэттэн күүс көрдүүр Виктор Барашков. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Дэрэ доҕор Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. 30 метрэ 12 сантиметр Виктор Барашков. Дэрэ Артем Дьяконов 33 метрэ 5 сантиметр көрдөрүүлээх икки холонуу кэннэ иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр. Онно дьэ кини билигин Валентин Афанасьевы эккирэтэр. Валентин Афанасьев үһүс холонууну көтүппүтэ. 34 метрэ 21 сантиметр. Валентин Афанасьев бастыҥ көрдөрүүтэ. Дэр Артему көрөбүт 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Уонна дьэ Артем ыстаныы көрүҥүн түмүктүүр. 31 метрэ 95 уонна дьэ Артем эрэллээхтик ыстаныы көрүҥүн кэнниттэн үс холунуу кэнниттэн үһүс иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр. Тэрээһигин Артем Дьяконов Дьэр Артем ыстаныы көрүҥэр ото биһи хабаҕалыырбытынан иккис миэстэ буоллун. Онон да сезон хаҥа хаҕаланна, дьарык хайдах бара турар, аҕайах тылла үллэһин эрэ. Үтүө күн доҕоттор. Тон сезону арыйдыбыт. Ыстаныынан бастыы көрүҥ. Та ыстаныы үчүгэйдик барда. Мин санаабар. Былырыҥҥыбын иттим. Уонна оттон өссө даҕаны алта көрүҥ хаалла. Онтон былырыҥҥы бу түһүлгэ кыайыылааҕа буолаҕын. Онон дьон барыта маннык диир. Бастакыны кыайар чэпчэки, онтон титулу харыстыыр ыарахан дииллэр. Дьэ ол эйиэхэ оннук эппиэтинэс билигин бэйэҕэр искэр бар дуо? Та билигин эппиэтинэс суох. Туох бэйэм үлэбин оҥоро кэллим. Үчүгэйдик дьарыктаммыппыт уонна бу үлэлээбит үлэбин оттон хайыы кэллим. Көрдөрө кэллим. Онно били бу манна кытта сылдьар уолаттартан биир хаамай ото опыттаахтара уонна үрдүк чыпчаалга сылдьар киһи буоллаҕын дии. Аһаҕастык эттэххэ онон били ис искиттэн бэйэҕэр хайдах да балаһынньаҕа кыайабын иин диэбит курдук уверенность диэн баар да? Уверенность баар. Мин тугу да толкуйдаабаххабын. Оҥорорбун оҥоробун диэн настройкалаах сылдьабын. Холобур, эн аттыгар ыртаххына чемпионскай сыт кэлэр, чемпион аурата кэлэр. Оннугу бэйэн чувствуйдугун да холобур. Оттон оннук то баар аа. Чэ, алгыы ситиини баҕарабыт. Дэрэ Антон Захаров, Булуҥ, Хатан спортивный клуб Ол эбэтэр Чипкис. Онно дьэ үөрэх кыһатын ыла Денис Заблоцкай салалтатынан дьарыктана сылдьар уол буолар. Биир, икки, үс, биир, 2, 3. 1, 2, 3. Эрэ эһигин иитиэр Кай Николаевич Адамов икки төгүллээх Манчаары ньыларын Аар Дархана Чурапчы ыччата. Кини бэйэтэ уонна Модуҥҥа тренер уонна ыстаныытын көрүҥүн судьуйалыы сылдьар. Каайа дьэ эһиилгэттэн Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир күрэхтэһиилэригэр уонна этэҥҥэ буллаҕына Үс Хатыҥҥа көрүөхпүт диэн бигэ эрэнэбит. Артем Дьяконов 33 метр 5 сантиметр олохтоон таҕыста. Тэрэ доҕоттор, ол курдук күрэхтэһиибит маҥнайгы көрүҥэ түмүктэннэ. Кыргыттарбытыгар 23 метрэ 4,1 сантиметр көрдөрүүлээх Кэбээйиттэн Марианна Кейметинова бастакы миэстэ буолла. Иккис миэстэҕэ 21 метрэ 96 сантиметр көрдөрүүлээх Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас, үһүс миэстэҕэ таҕыста 21 метрэ 90 сантиметр көрдөрүүлээх Жанна Чалбанова Сунтаар. Онтон уолаттарбытыгар дьэ сытыы киирсии кэнниттэн 31 метрэ 70 хантымыатыр көрдөрүүлээх Мэҥэ Хаҥаластан Хатан спортивнай клубка дьарыктанар Руслан Слепцов иккис миэстэҕэ таҕыста 33 метрэ 5 сантиметр көрдөрүүлээх Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера Артем Дьяконов Кэбээйи уонна чемпион үрдүк аатын ылла 34 метрэ 12 сантиметр көрдөрүүлээх атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Ньурбаттан Валентин Афанасьев. Билигин салгыы күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Ол кэнниттэн иккис көрүҥмүт тутум эргиирэ буолар. Чэрэ доҕоттор, эһиниитигэр Манчаары ньыларын икки төгүллээх атах оонньуутугар Аар Дархана Кай Адамов бэйэтэ манна ыстаныы көрүҥэр судьуйалаата. Уонна такай уолаттар, эдэр уолаттар ыстаныыларын туох дии санаатын, ити лидердэр тустарынан уонна хаҥа хаҕалаан эрэр уолаттары туох дии санаатын? Оттон тохтор ба ити лидердэр Артемнаах ким Валентин тохтор бу уже опыттаах мадьынылар еще баайта ыстаннылар. Оттон ким Валентин кыайда, Артем оттон эмиэ киирсэ сатаата уолтар ким Валентин иккини ойдо дии. Онтон ким Артем иһин биир хайыы сатаата, киирсэ сатаата. Оттон иһин тупсарбыт курдук, быдан тупсан иһэллэр курдук көрдөхпүнэ. Онтон ити эдэр оҕолорго көрдөхпүнэ, кыра тиийбэт гына уруккаттан олох үчүгэй буолбуттар. Быдан тренердэр үлэлэрэ бу. Уже иһин хайдара быдан майгыннатар буолбута. Урут буолар эрдэҕинэ вообще олох разножкалыы дьыллар этэ дии. Онтон билигин олох үчүгэй. Аҕыйах киһи хэрэтии ылла. Ону даҕаны ыстамматылар диэбит курдук. Оннотон Манчаара ньыларын кэнниттэн бэйэн эмиэ этэн турардаахын ыстаныыбын кырдык күлүккэ ыытан бараммын бу саха дэгит көрүҥнэригэр боруобаланан көрүөм этэ диэҥҥин онон дьарык хайдах бара турар бэлэмнэнэ сылдьаҕын дуо уонна хаһан түһүлгэҕэ көрөбүт эйигин маннык эн бэйэн эмиэ ааттаах-уоллаах киһигин онон наһаа элбэх киһи эн саха дэгит көрүҥэр кэлэргин соперниктаргыттан утарсааччыларгыттан дьиҥинэ кэтэспэттэрэ буолуо онон дьэ инньэ аҕыйах тыллаах этэр Бу хас үс-түөрт нэдиэлэ дьарыктанным. Боруобалаан уже многоборьенан дьарыктанан дьон уонна ыарахан эбит дии санаатым. Оннуттан пока эрдэ курдук бу отборга найаапка буолар дии. Найаап бүтэһиэр онно оттон киисиэхпин сөп дьиҥинэ. Киисэрин киисэн холунан көрүөхпүн сөп. Гаммааммын хайда эрэ бэлэм оҕус киириэхпин баҕарабын. Аны арааһынай травмаламмат иһин курдук гынаары өссө бэлэммин иһин увереннай буолуохпа биирдэ киириэхпин баҕарабын. А то блин кырдык тостовун иһин. Блин, пока эрдэ баҕар үһүскэ кыттан көрүөм. Үчүгэй буоллахпына. Үһүс хаһан этэй? Апрель. Апрельга. Онтон быйылгы основной сыалым ба ыһыахпа. Ыһыахха ханна эрэ тиийэммин кыттыахпын баҕарабын. Онуттан эһиил буолар. Ыксаабаппын. Ата холобур эн олох күстээх ыстанык былаан дии Яков Дмитриевтыын илин-кэлин түсүһэргин кэтэһэбит. Сүүрүүн даҕаны наһаа куһаҕана суоҕа буолуо. Бэйэн хаамай атахтатар көрүҥнэрин билиҥҥи туругунан ханныктарый? Атахтатар диэн үчүгэй да, куһаҕан да. Оттон барытын боруобалаан көрдүм почти. Тааһар көтөҕө иликпин. А так хапсаҕай иһин кэлиэх курдук, мас эмиэ иһин кэлиэх курдук буолла. Бастаан ыарахан этэ тутум туох эбит. Ыарахаты курдукпун тутумҥа. Гамман биир дьартанаха кэлэр дии саныыбын. Диэнтэн дьартанабып. Чакай онно игин саха дэгит көрүҥнэрин түһүлгэтигэр эрэнэ кэтээбит. Аан бастаан тэтим диэн, холобура миэхэ Бу флисовый үрдүрэ курдук этэ. Ол урут. Онтон билигин Тэтим диэн. Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Саха сирин спортун сирэйэ. Тэтим диэн хотторуу хомолтото уонна кыайыы өрөгөйө. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн айылҕаны кытары алтыһыы. Тэтим диэн чугас дьоҥҥор сылаас бэлэх. Тэтим диэн 400 квадратнай метрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл эппиэтинэстээх үлэ уонна аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ. Хомпорууну хотой кыылы буоламмын Очуостаас үрдүнэн көттөрөбүөн Тапталлаах төрөбүт дойдубуан Үөһэттэн анаарын көттөрбүөн Хотойдор Михаил Гурьевич Баркаллаах тэрийээччилэр, судьуйалар, тренердэр уонна биир саамай кэтэһэр дьоммут бу күрэх кыттааччылара барыгытын спорт министиэристибэтин аатыттан уонна Баһылай Манчаары аатынан төрүт көрүҥнэр кииннэрин аатыттан бүгүҥҥү күрэхтэһиибит аһыллыбытынан итиитин-истиҥнэн көҥүлэ. Үөһэннэн көтөллөр Кыйхаллааны кырсынан эһэлиһэтин Бу сиргэ сиппэтэх ырабын тутаммын Хотой кыыл буоламмын көттөрүбүөн Хотой кыыл буоламмын көттөрүбүөн Дьэ табаарыстар, ол курдук биһиэхэ иккис көрүҥмүт тутум эргиирэ хаҕаланаары турар. Биир саамай ото манна күрэхтэһэр уолаттар, кыргыттар ыарырҕатар уонна сөбүлээбэт көрүҥнэрэ буолар, элбэх сэниэни илбэйэр көрүҥ буолар. Онно Сахабыт сирин рекорда өссө биирдэ санатар буллаххына 76 эргиир. Вячеслав Дьяконов олохтоон турар. Уонна оттон билигин манна биһиэхэ эдэр уолаттар күрэхтэһэ сылдьаллар. Кинилэр үксүлэрэ элбэх 5-6 сэттэ уол алта уонтан 60 эргииртэн таһаараллар. Онон дьэ билигин тутум эргииргэ сытыы киирсиилэри көрүөхпүт. Нэрэти бу Алексей Уваровскай биир кэм эмиэ тутум эргииргэ Алексей рекордсмен этэ. Кини бастыҥ көрдөрүүтэ 72 эргиир буолар. Оннуттан бу биир дойдулаахтарыгар Кэбээйилэргэ кэлэн сүбэ-ама күүс буола сылдьар. Онон дьэ Кэбээйилэр тутум эргииргэ хайдах курдук эргийэллэрин бары билэбит. Уонна салҕыы көрөн иһиэххэйин. Дьэ доҕоттор, эһиил иитиэр Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Өлөксөй Уваровскай уонна Өлөксөй бэйэтэ биир кэм тутум эргиирин рекордсмен этэ. Онон дьэ тутум туһунан Өлөксөйтөн эмиэ аҕыйах тылла ылыахха. Дьэ Өлөксөй, тутум ото бары ыарырҕатар, сөбүлээбэт көрүҥнэрэ буоларынан дьэ хаамай киһиэхэ манна туох нааданый, гибкость дуу, түргэн хамсаныы дуу эн рекордсмен киһи быһыытынан аҕыйах тылла. Үтүө күнүнэн тутуммут оттон биллэрин курдук хаамай биир ыарахан көрүҥмүт буолар. Бу өбүгэлэрбиттэн хаалбыт. Онон тутумҥа хаамай киһиэхэ оттон гибкость ынырык туох көмөлөһөр. Гибкость баар буоллаҕына тутум чэпчэкитик кэлэр. Онтон гибкость таһынан онно өссө элбэх дьарык ирдэнэр, объем. Онтон туох характер эмиэ быһаарар көрүҥэ диэбит курдук. Уонна бэйэн действующай күүстээх спортсмен буолаҕын, ити этэн аһардыыппыт курдук Дыгын оонньуутун, кыайыытын амтанын билбит киһи буолаҕын. Онон дьэ бу кэлэр сезоҥҥа бэлэмнэнии хайдах бара турар, бу сэтинньи 29-30 күннэригэр маҥнайгы сүүмэрдиир күрэхпит буолар, онно балаһыанньа хайдаҕый? Онтон уже бу Кэлэр дыгыммытыгар то бу буолаары турар отборочнайга тоже бэлэмнэнэ сылдьабын. Тоже уолаттар бары бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онтон уже сыыйа баайы оттон эппитигэр оттон формабытыгар киирэн онтон үчүгэй киһилэр хаҕаланаллар буоллаайы. Тэр уонна рекордсментэн прогноз ким кыайа бүгүн тутумга? Уонна сабаҕалаан бастакы буолбут ол төһөн эргийиэҕэй? Оттон мин бар ата билиҥҥи тугунан көрдөх кэнники докторынан көрдөххө то Артем Дьяконов кыайыахтаах кини онтон бүгүн мин бар 66 65 67 эргийиэхтээх. Чэ, махтал Леха. Тэрэ доҕоттор, эһиниитигэр кыргыттарга тутум эргиири арыйар кэрэ аҥардарбыт киирдилэр. Ол курдук бу маҕан дьүһүннээх сектор бастакы буолар. Онно Евдокия Айыллаана Попова Ньурба тахсан олордо. Онтон иккис секторга бу көрүҥ эмиэ биир лидера Кэбээйиттэн Марианна Кейметинова буолар. Марианна Кейметинова Манчаары оонньууларыгар биэһин алта эргиири олохтоон иккис миэстэ буолан турар. Онно биэһин аҕыс эргиири олохтообут Сунтаартан Мичийэ Большакова бастаан турардаах. Онон билигин Мичийэ оһох, ол иһин дьэ бу көрүҥҥэ лидер Марианна Кейметинова буолар. Икки мүнүүтэни толору эргийэллэр. Кыргыттарга да, уолаттарга да быраабылата биир. Онон дьэ Евдокия Айыллаана Попова хайдах эргийэрин көрүөхпүт. Онтон Марианна Кимитинова хайдах эргийэрин бары билэбит диэххэ. Нера саҕалаатылар. Онон дьэ Евдокия Айыллаана Попова эмиэ мөлтөҕө уһуктук эргийэр эбит. Ол гынан баран дьэ скорость өттүнэн түргэн, түргэнник эргийии өттүнэн Марианна Кимитинова лаппа түргэн. Онон дьэ этэн аһардыыппыт курдук кини бастыҥ бэйэтин көрдөрүүтэ биэһин алта эргиир буолар. Онон дьэ онтукатын күүскэ үлэлиир. Манна холобур тутум эргииргэ эрдэ эргийэр эмиэ да үчүгэйдээх, эмиэ да куһаҕаннаах буолар. Холобур эрдэ эргийдэххинэ эн төһөнү эргийбиккин кэннигиттэн эргийэр утарсааччыларын билэллэр уонна эккирэтэллэр. Онтон холобур тэҥнэһии буолар түгэнигэр Эрдэ эргийбит киһи хаачыстыбанан ордуку буолан, ордук буолан инники тахсар. Онон дьэ кыргыттарбыт эргийбиттэрэ оруобуна биир мүнүүтэ буолла уонна бүтэһик биир мүнүүтэ барда. Онон дьэ Евдокия Айыллаана Попова муннугар тренерэ Кай Адамов тахсан турар. Онтон Марианна Кейметинова муннугар кини биир дойдулааҕа Өлөксөй Уваровскай тахсан олорор. Онон дьэ кыргыттар олус үчүгэйдик эргийэ тураллар. Марианна Кейметинова ыстаныы көрүҥэр бастаан олорор уонна дьэ тутум көрүҥҥэ эмиэ биир күүстээх лидер буолар. Кыргыттар биэс көрүҥнээхтэр, хапсаҕай уонна таас көтөҕүүтэ суох. Онон дьэ биэс көрүҥтэн иккис көрүҥнэригэр киирдилэр. Сэттэ күннэ хаалла. Время диэн буолла. Уонна билигин төһөнү эргийбиттэрин көрдөрүүлэрин истиэхпит. Дьэ ол курдук иккис паарабыт эргийэ таҕыста. Бастакы секторга Верхоянскайтан о Виктория Бурцева хомойуох иһин охтон хаалла. Онтон иккис помоска Намина Говорова Мэҥэ Хаҥалас. Сахалыы төрүт оҕунан ытыыга спорт маастарыгар кандидат буолар Намина Говорова. Уонна тутуму даҕаны мөлтөҕө уһуктук эргийэр эбит. Мэҥэ Хаҥаласка дьэ Тимир Сытыкбеков айымньылаахтык үлэлээбитэ үс-түөрт сыл буолла. Уонна дьэ саха дэгит көрүҥнэрин күрэхтэһиилэригэр мэҥэлэр сылтан сыл элбээн иһэллэр диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Намина Говорова ровно биир мүнүүтэ буолла эргийбитэ. Марианна Кейметинова төрдөн аҕыс эргиири олохтоон күүстээхтик бастаан иһэр диэххэ кыргыттарга дьэ ити гроссмейстерскай көрдөрүү буолар. 35 секунда хаалла. Бэлэмнэниэхтэрэ Айаана Константинова Мэҥэ Хаҥалас, Лия Дмитриева. Мэҥэ Хаҥалас АГАТУ. Оо, 20 күндэ хаалбытыгар Намина Говорова хомойуох иһин охтон хаалла. Дьэрэ ол курдук үһүс паарабыт эргийэ киирдэ. Бастакы помоска Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас, иккис помоска Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас. Икки Мэҥэ Хаҥалас кыргыттара эргийэн саҕалаатылар. Бэлэмнэниэҕэ Сунтаартан Жанна Чалбанова. Манна кыргыттарбыт сэттиэлэр. Ол иһин Жанна Чалбанова соҕотоҕун эргийэр. Маннык эргийэ эрдэхтэринэ аҕабаммына, эргийэ эрдэхтэринэ аҕабам. Лера Аяна Константинова мас тардыһыытыгар оҕолорго республика Россия чемпионката буолар. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр Дмитрий Устинов салалтатынан дьарыктаммыт кыыс. Дьэ олох абытай сэниэни, силбэни элэйэр көрүҥ буолар бу. Икки мүнүүтэ уһуннук да ааһара буолуо эргийэ сылдьар дьоннорго. Уонна дьэ мэҥэ кыргыттара эргийэллэр да эргийэллэр. Бэйэлэрин икки ардыларыгар эмиэ күүстээх киирсии буола турар. 15 секүндэ хаалан турар. Түмүктүүр 15 секүндэ. Манна дьэ төһө сэниэ баарынан эптэр эбэн иһиэхтэрин наада. 5 секүндэ хаалла. Уонна время диэн буолла. Дьэрэ Жанна Чалбанова эргиирин саҕалаата. Ыстаныы көрүҥэр Жанна Чалбанова боруонса мэтээл ылан турар уонна дьэ тутум эргииригэр эмиэ Кини хаамай кэнникинэн эргийэр буолан, утарсааччылара төһөнү эргийбиттэрин барытын суоттаан билэн олорор уонна эккирэтэрдэ. Төрдүн алта эргиирдээх Марианна Кейметинова бастаан иһэр, төрдүн үс эргиирдээх Лия Дмитриева иккис миэстэҕэ иһэр уонна төрдүн эргиирдээх Намина Говорова Мэҥэ Хаҥалас үһүс миэстэҕэ иһэр. Бу кэннэ ыччаттарбыт саҕалыахтара Хасан Уваровскай Муома, Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, Жанна Чалбанова эргийбитэ мүнүүтэни ааста. Манна холобур тобуккунан даҕаны, төбөҕүнэн даҕаны помуоһу таарыйар көҥүллэммэт. Кып-кыратык таарыйан аастын даҕаны, ол судьуйалар олох кэтээн-манаан олороллор, тохтотон кэбиһэллэр. 30 сөкүүндэ хаалла Жанна Чалбанова. Уонна дьэ кини иннигэр төһөнү эргийбиттэрин билэр буолан Жанна Чалбанова дьэ эккирэтэр да эккирэтэр. 15 сөкүүндэ хаалла. Манна дьэ тулуйуохха наада. Алексей Уваровский этэн аһардыбытын курдук характер дьэ манна быһаарар. Время. Дьэрэ, эһиги лидер Хасан Уваровскай Муома уонна Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб киирдилэр. Дьэрэ, бу уолаттары күрэхтэһиилэргэ көрбүппүт син бэдэҥнээтэ. Даниил Слепцов былырыыҥҥы Бэргэн оонньууларын кыайыылааҕа буолар. Уонна бу тутумҥа киириэн иннинэ ыйыппыппытыгар кини бастыҥ көрдөрүүм биэһин аҕыс эргиир диэн этэн аһарта. 60 эргииргэ тиийэ илик эбит. Онон дьэ Хасан Уваровскай уонна Даниил Слепцов төһөн эргийэллэрин көрүөхпүт. Бэлэмнэнэллэр Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ дылы эр дьоҥҥо боруонсата Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб уонна кинини утары тутум эргиирин биир лидера Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэ ровно биир мүнүүтэ буолла эргийбиттэрэ. Хасан Уваровский олох хаалсыбат Данил Слепцовтан бэһин эргииттэн лаппа таһаарар уолаттар. Дэрэ доҕор, хаамай дьэ ыарахан. Бириэмэ чугаһаата. Абытай тулуур наада манна дьэ. Түмүктүүр сөкүүндэлэр бардылар. Сүүрбэ күннэ хаалла. Дьэ эрэ доҕор, олох хайаатар даҕаны охтубакка тиһэҕэр тиэрдиэхтэрин наада уолаттар. Биэс сөкүүндэ хаалла, дьэ эрэ доҕор. Опа, время. Уонна дьэ билигин көрдөрүүлэрин истиэхпит. Хасан Уваровский Мома, Даниил Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивный клуб. Дэрэ эһигин иитиэр бастакы помоска Руслан Слепцов уонна кинини утары доҕор атаһа Мэҥэ Хаҥаластан Арсен Федоров. Дэрэ Руслан Слепцов эр дьоҥҥо 70 киилэҕэ дылы Манчаары оонньуутугар боруонса мэтээл хаһаайына буолар. Хапсаҕай көрүҥэр дылы сүүрүү кэнниттэн Руслан Слепцов Манчаары оонньууларыгар эрэллээхтик иккис миэстэҕэ кэлэн испитэ. Тимофей Большаков кэнниттэн уонна дьэ хапсаҕай көрүҥэр икки эргиир түмүгүнэн хомойуох иһин туораан хаалан Боруонса мэтээли ылан турардаах иккис миэстэ Александр Пшенников буолбута Өлүөхүмэттэн уонна чөмпүйүөн Тимофей Большаков. Онтон дьэ иккис секторга эргийэ сылдьар Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас ыччата. Бу уол бастыҥ көрдөрүүтэ 62 эргиир буолар. Уонна дьэ хайдах курдук сыыдамнык эргийэрин көрөн кэбиһин Арсен Федоровы. Биир мүнүүтэ эргийдилэр. Манна дьэ Арсен Федоров кэнниттэн эмиэ алта уонтан таһаарар уолаттар элбэхтэр. Онон Арсен олох төһө кыах баарынан күүскэ эргийиэн наада. Дьэ эрэ 30 сөкүүндэ хаалла уолаттар эргийбиттэрэ. Дьэ эрэ хаамай ыарахан сөкүүндэлэрбит саҕаланнылар. Уон сөкүүндэ хаалла. Дьэ эрэ доҕор. Биэс сөкүүндэ. Время. Уонна дьэ Арсен Федоров арааската ыһыытын-хаһыытын иһиттибит. Алта уонтан таһаарда быһыылаах диэн сабаҕалыыбыт. Билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Нера бастакы секторга Уус Алдантан Боотур спортивнай кулууп иитиллээччитэ Долун Жирков таххан олордо. Онтон иккис секторга Чурапчыттан Дархан Собакин. Бэлэмнэниэхтэрэ Сергей Алехин Муома, Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ Долун Жирков эргиирин аҕалаата. Дархан Собакин Чурапчы эмиэ олох тэтимнээхтик эргийэр эбит. Долун Жирков бэйэтэ Уус Алдан мас тардыһыы оскуолатын ааспыт уол буолар. Россия үтүөлээх тренерэ Уйбан Ыстапанович Готовцев иитиллээччитэ. Манна дьэ Арсен Жирков күүстээх планканы туруорда. 63 эргиири олохтоон. Ону дьэ ким куоһарар эбитий диэн кэтээн-манаан көрөбүт. Бу кэнниттэн эбиэккэ тохтобул уонна мас тардыһыыта хааланыаҕа эбиэттэн киэһэ. Биир мүнүүтэ номнуо буола оҕуста, уолаттар эргийбиттэрэ. Биэһин сөкүүндэ хаалла. Манна Вячеслав Дьяконов 76 эргиири оҥорон рекорд оҥороругар бастакы мүнүүтэтигэр төрдүн эргиири олохтообута. Уонна иккис мүнүүтэтигэр 36 эргийэн билиҥҥи туругунан Саха сирин рекорда 76 толору эргиир. Уон сөкүүндэ хаалан турар. Уолаттарбыт Эргиирдэрин түмүктээтилэр, дэрэ доҕоор, Долун Жирков, Дархан Собакин. Дэрэ Сергей Алехин, Муома, Хатан спортивнай клуб уонна кинини утары Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ Бу Хатан спортивнай клуб кимнээҕий диир эбит буоллаха, Чурапчыга Чурапчытааҕы институтка үөрэнэ тиийбит уолаттары Денис Васильевич Заблоцкий дьарыктыыр, оо кини дьарыктыыр уолаттара дьэ. Сергей Алехин буолар уонна кинини утары Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмниэхтэрэ Гаврил Сэмэнэп Ньурба Хатан спортивнай клуб Епрем Эверстеп Муома. Дэрэ Сергей Алехин арыый даҕаны Виктор Барашковтан түргэнник эргийэр курдук. Манна холобур нууччалыы эттэххэ антропометрия эмиэ сүрдээх быһаарар. Уҥуоҕунан кыра уонна наһаа элбэх былчыҥа оһох киһиэхэ эргиэригэр арыый табыгастаах буолар. Ол гынан баран ото Вячеслав Дьяконов уҥуоҕунан да кыра буолбатах, уонна олох ынырык быыппаста сылдьар былчыҥнардаах уол Сахабыт сирин рекордсмена. Номнуо биир мүнүүтэ ааста. Уонна дьэ иккис мүнүүтэлэригэр эргийэ сылдьаллар. Төрдүн сөкүүндэ хаалла. Дьэ доҕоор, манна саамай дьэ атах уонна тарбах күүскэ күүрэр, онон дьэ уолаттар эргийэллэр да эргийэллэр. Сүүрбэ күннэ хаалла дьэрэ. Уолаттар түмүктүүллэрэ чугаһаан эрэр. Уон сөкүүндэ хаалла, дьэ эрэ доҕоор. Виктор Барашков күүскэ ньоҕойдоһон оҥордо. Бүтэһигэр киирэн уонна түмүктээтилэр. Дьара Гаврил Семенов Ньурба Хатан спортивнай клуб уонна кини утары Епрем Эверстеп Муома уолаттар таххан эргийэн эрэллэр. Хата Гаврил Семенов олох тэтимэ түргэн буолан биэрдэ. Оо, онно хомойуох иһин Ефрем Эверстеп охтон хаалан аҕыйах үүннэ эргийэн баран түмүктээн кэбистэ. Төрт эргиири олохтоото. Уонна дьэ Гаврил Хэмэнэп бэйэтэ бэйэтин кытта хаалан дьэ күүстээх үлэ бара турар. Төрдүн сөкүүндэ буолла эргийбитэ. Ньурба улууһун икки ыһыаҕын баһайын Гаврил Сэмэнэп кыайан турар. Олус кэрэхсэбиллээх кылбар хамсаныылардаах хапсаҕайдаах буол. Мас тардыһыытыгар ити ыйааһыммыт наһаа кыракый буолан кыратык ыарырҕатар. Турар ыйааһына биэһин үс эрэ киилэ. Гаврил Сэмэнэп киэнэ. Онон дьэ биэһин үс киилэ диэн манна саха дэгит көрүҥнэригэр ыйааһын диэн суох абсолютнай буолар ол иһин арыый киниэхэ ыарахан. Онно дьэ бу пока уон уол эргийбитин кэнниттэн 64 эргиирдээх Арсен Федоров инники күөҥҥэ иһэр. Олох эрэллээхтик бэлэмниэхтэрэ Владимир Стрекаловскай Нам Хатан спортивнай клуб, Сэмэн Охлопков Нам. Время Дьэ Гаврил Сэмэнэп түмүктээтэ. Дьэ Владимир Стрекаловскай уонна Сэмэн Охлопков икки Нам ыччаттара помоска таххан эргийэн эрэллэр. Ол гынан баран Владимир Стрекаловскай Чурапчыга үөрэх кыһатын ыла сылдьар буолан Хатан спортивнай клубу көмүскүүр. Дьэ бу Сэмэн Охлопков быһыыта-таһаата киһи хараҕар күүскэ быраҕыллар. Уҥуоҕунан да үрдүк, санна да кэтит, онон дьэ бу уол 2004 сыллаах төрүөх 21 сааһыгар сылдьар, олох эдэр. Онон дьэ спордун быраҕан биспэтэҕинэ, инникитин даҕаны Бу уолу элбэх түһүлгэҕэ көрөрбүт буолуо. Владимир Стрекаловский эмиэ дьэ кырдык тыын ылан баран салгыы эргийэр. Биир мүнүүтэ буолла, уолаттар номнуо эргийбиттэрэ. Бэлэмнэниэхтэрэ Тимир Кейметинов Кэбээйи, Айтал Дмитриев Дьокуускай куорат Боотур спортивнай клуб. Дьэ уолаттар олох абытай эргиир буола турар. 30 сөкүүндэ хаалла. Төһө кыах баарынан эргийэн иһиэххэ наада. Бу Уон биирис уонна уон иккис уолаттар эргийэ сылдьаллар. Өссө даҕаны кинилэр кэннилэриттэн уон уол баар. Онон дьэ төһө кыалларынан баран иһиэххэ наада. Время дьэ доҕор. Эҥсиэли хочотун уолаттарын уолаттара эргиири түмүктээтилэр. Дьэ доҕор, Тимир Кейметинов Кэбээйи, Айтал Дмитриев Дьокуускай куорат тутум эргииригэр эмиэ мэтээлгэ суоттанар уолаттар киирдилэр. Айтал Дмитриев бэйэтин бастыҥ көрдөрүүтэ 67 эргиир буолар. Онон дьэ Арсен Федоров 64 эргиирдээх манна биһиэхэ Кинини күүскэ эккирэтэр уол киирдэ Айтал Дмитриев. Онтон дьэ Кэбээйи ыччаттара, кыргыттара хайдах курдук тутум эргиэллэрин бары бэккэ диэн билэбит. Онон Тимир Кейметинов эмиэ дьэ 64-дү күүскэ сыаллыыр буолуохтаах. Төрдүн сөкүүндэ номнуо ааһа оҕуста. Бэлэмнэниэхтэрэ Артем Дьяконов Кэбээйи, Антон Захаров Булуҥ Хатан спортивнай клуб. Дьэрэ мүнүүтэҕэ ровно биир мүнүүтэ буолла. Дьэрэ доҕор. Уолаттар олох төбөлөрүгэр 64 сыыппыра күүскэ киирбит буолуохтаах. Уонна дьэ эккирэтэллэр. Төрдөн бэс секунда хаалла. Өссө да бириэмэ баар. Манна күүскэ ыган биэрэн, тулуйан үлэлиэхтэрин наада. Дьэ, Тимир Кейметинов муннугар кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Марианна Кейметинова олорор. Дьэ доҕор. Сүүрбэ күндэ хаалла. Манна дьэ тулуйан олох 10 секунда хаалла дьэ эрэ доҕоттор. Оттор манна тохтоло суох 10 секунданы олох ньоҕойдоһон эргийиэхтэрин наада. Дьэ, время. Дьэ бастакы секторга бүгүҥҥү күрэхтэһиибит саамай ситиһиилээх уола Артем Дьяконов Кэбээйи. Уонна иккис помоска Антон Захаров, Булуҥ Хатан спортивнай клуб. Онтон дьэ манна көрөөччүлэр иһин биир бары Артем Дьяконов тике харахтара хатанар. Артем Дьяконов тус рекорда бастыҥ көрдөрүүтэ 70 эргиир буолар. Ол гынан баран Артем быйылгы Дыгын оонньууларыгар 64 эргиири олохтоон соһуччу диэххэ үс иһигэр киирбэтэҕэ. Билигин кини иннитигэр дэ Арсен Федоров 64 эргиирдээх бастаан иһэр. Онно дьэ Артем күүскэ үлэлиир. Былырыыҥҥы бу түһүлгэ Артем кыайыылааҕа буолар. 2024 сыллаах Дыгын оонньууларын боруонсата, 2025 сыллаах Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүһэ. Икки сыл субуруччу Артем Дьяконов таас көтөҕүү көрүҥүн иннигэр дылы бастаан испитэ. Онно дьэ икки сыл субуруччу Артемҥа тааһа кыайтарбата. Онно дьэ Артем күүскэ үлэлээн ыйааһын өттүн таһаарбыт. Уонна дьэ Антон Захаров эмиэ тиһэҕэр тиэрдиэ оо хомойуох иһин охтон хаалла Антон Захаров уонна дьэ Артем Дьяконов соҕотоҕун хаалла. Сүүрбэ сэгиннэ хаалла. Дэрэ Артем алтын түрдү хитэр дуу хиппэт дуу дэрэ доҕор. Уон секунда хаалла. Артему ыалдьааччылара ыгаллар. Уонна время. Дэрэ доҕор. Дьэрэ, бастакы помоска Олег Макаров, Амма, Хатан спортивнай клуб, иккис помоска Альберт Осипов, Нам. Алта уол эргиэрэ хаалла. Ол курдук Арсен Федоров 64 эргиирдээх бастаан иһэр, Артем Дьяконов 64 эргиирдээх иккис миэстэҕэ иһэр. Онно Айтал Дмитриев 57 эргиирдээх үһүс миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ хаалбыт алта уолаттар итини хамсаталлар эбит дуу, суох дуу диэн кэтээн-манаан көрөбүт. Олег Макаров уонна Альберт Осипов эһигини итилэргэ сылдьаллар. Бэлэмнэниэхтэрэ Евгений Филиппов Чурапчы, Петр Колосов Ленскэй. Ровно биир мүнүүтэ буолла уолаттар эргийбиттэрэ. Өссө биир мүнүүтэни дьэ хайаатар даҕаны тиһэҕэр тиэрдиэхтэрин наада. Олег Макаров, Альберт Осипов, Оксиэлэр доҕор. Альберт Осипов кыратык бүдүрүйэн ылла. 30 сөкүүндэ хаалла. Дьэ, уонна күүскэ тулуйуохха наада. Олег Макаров тыын ылан баран дьэ түһүннэ. 15 эрэ күннэ хаалла. Дьэрэ 5 секунда хаалла. Уонна уолаттар эргиирдэрин түмүктээтилэр. Дьэрэ Евгений Филиппов Чурапчы Бүөтүр Колосов Ленскэй. Таҕыстылар бу кэнниттэн Афана... Валентин Афанасьев Ньурба Боотур спортивнай клуб уонна Даниэль Гуляев Кэбээйи тахсыахтара. Дьаралар. Чурапчыттан Евгений Филиппов. 2007 сыллаах төрүөх уол. Бэрт тэтимнээхтик. эргийэн саҕалаата. Онтон Бүөтүр Колосов Ленскэй уолу Маарыын эмиэ этэн аһардыбыппыт. Бу уол ыараханы көтөҕүү көрүҥтэн кэлбит уол буолар. Дьэ уолаттарбыт эргийбиттэрэ номнуо биир мүнүүтэҕэ чугаһаата. Сынньана-сынньаналар дьэ тыын ыла-ыла түһүнэн иһэллэр. Биир мүнүүтэ буолла. Манна дьэ 5-7 эргийдээх Айтал Дмитриев үһүс миэстэҕэ иһэр. Уолаттар ону Эккирэтиэхтэрин сөп. Онтон дьэ 64 эргиирдээх Арсен Федоров уонна Артем Дьяконов бастакы иккис миэстэҕэ иһэр уолаттар. Ону эккирэтэргэ ыарахаттардаах оҕус буолуо. Ол иһин дьэ 57-ни эккирэтэллэр. 30 сөкүүндэ хаалла номнуо. 20 күндэ хаалла. Да, Евгений Филиппов олох тэтимнээхтик эргийэн арааһа биоһоҥҥо лаппа чугаһатта. 10 сөкүүндэ хаалла. Евгений Филиппов, Петр Колосов. Уонна уолаттар түмүктээтилэр. Дара ол курдук бастакы помоска Дыгын оонньууларын быйылгы кыттыылааҕа уонна дьэ уон онус миэстэ буолбут Валентин Афанасьев Ньурба Бүгүҥҥү үөрүүлээх аһыллыыга Саха сирин дэгит көрүҥэр спорт маастарын нуорматын толорбутун бигэргэтэр корочканы ылла. Онон икки көрүҥ спордун маастара буолла. Уонна иккис помоска Даниэль Гуляев Кэбээйи 2007 сыллаах төрүөх эдэркээн Кэбээйи Боотура бу уолаттар эмиэ 57 эргиири күүскэ эккирэтэр буолуохтаахтар. Валентин Афанасьев бэйэтин тус бастыҥ көрүҥэ Валентин Афанасьев бастыҥ көрдөрүүтэ 5-6 буолар. Онон да кини 5-7 эргииргэ олох чугас. Ровно биир мүнүүтэ буолла, уолаттар эргийбиттэрэ. Валентин Афанасьев бэйэтэ оскуолаҕа, оскуоланы Чурапчытааҕы Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола, оскуоланы бүтэрбитэ. Даниэль Гуляев дэ олох тэтимэ Валентин Афанасьевтан түргэн курдук көрөбүт. Туораттан 30 сөкүүндэ хаалла. Дьэ доҕоор. Дьэ доҕоор. 15 сөкүүндэ хаалла. 10 сөкүүндэ хаалла. Абытай киирсии буолан эрэр дьэрэ манна. Оок, дьэрэ доҕоор. Дьэрэ доҕоттор, тутум эргийбит түмүктэннэ. Ол курдук кыргыттарга төрдүн үс эргиирдээх Жанна Чалбанова боруонса мэтээли ылла. Төрдүн үс эргиирдээх Лия Дмитриева иккис миэстэҕэ таҕыста уонна төрдүн аҕыс эргиирдээх Кэбээйиттэн Марианна Кейметинова маҥнайгы миэстэҕэ таҕыста. Уолаттарбытыгар 57 эргиирдээх Дьокуускай куораттан Баатыр спортивнай клуб иитиллээччитэ Айтал Дмитриев боруонса, 64 эргиирдээх Кэбээйиттэн Саха сирин спордун маастара Артем Дьяконов иккис миэстэ уонна чемпион үрдүк аатын ылла 64 эргиирдээх Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Үһүс көрүммүт мас тардыһыыта саҕаланан эрэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Намыына Говорова Мэҥэ Хаҥалас, кини утары Евдокия Айыллаана Попова Ньурба күөх муннуктан таххан олордулар. Дьэ старт барылына Намына Говорова атаакалыыр уонна ахсаан 1-0-га. Иккис маска кыргыттарбыт тахсан олордулар. Намына Говорова атаакалыыр уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситистэ Намына Говорова Мэҥэ Хаҥалас. Кэрэ Жанна Чалбанова Сунтаар кыһыл муннуктан уонна кинини утары Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас АГАТУ күөх муннуктан. Манна дьэ Сунтаартан Жанна Чалбанова бу мас тардыһыы көрүҥэр фаворит буолар. Үс күннээҕитэ ыытыллыбыт саҥа ааттар күрэхтэһиитин кыайыылааҕа уонна ГАЗ диэн албаһы туттан ахсаан 1-0-га Жанна Чалбанова Сунтаар туһатыгар. Дьэрэ Жанна Чалбанова атаакалыыр уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситистэ Сунтаар мадьыныта саҥа ааттар Республиканскай күрэхтэһии кыайыылааҕа Жанна Чалбанова. Дьэрэ Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас спорт маастарыгар кандидат мастардыһыытыгар уонна кинини утары Виктория Бурцева Верхоянскай университет. Дьэрэ уонна ахсаан 1-0-га Аяна Константинова оҕолорго республика уонна Арассыыйа чемпионката буолар. Сүрдээх тардар күүһэ абытай кыыс дьэ. Иккис эргииргэ көрсүөхтэрэ манна Аяна кыайдаҕына Онно дьэ, арааһа кыһыл көмүс мэтээл боппуруоһун онно быһаарсыахтарын сөп. Дьэ, Стар Берлинна онно иккини олохсаанынан кылбар кыайыыны ситистэ Мэҥэ Хаҥаластан спорт маастарыгар кандидат Аяна Константинова. Тэрэ маҥнайгы эргииргэ маҥнайгы пааранан биир центральнай киссиигэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Дыгын оонньууларын икки төгүллээх призера Артем Дьяконов уонна кинини утары 70 киилэҕэ Манчаары оонньууларын боруонсата Руслан Слепцов. Дьэ доҕор, бу инники күҥҥэ бастыыр иһин эрэллээхтик киирсэ сылдьар уолаттар Артем атаакалыыр уонна ахсаан 1-0-га Артем Дьяконов Кэбээйи. Ити эмиэ Артем сөбүлээн туттар албаһа буолар туора охсуу диэн Ону туһанан ахсааны 1-0-га оҥордо. Дьэ уолаттар стартовай балаһыанньаларын былдьаһаллар, опыттаах уолаттар киирсиилэрэ маннык буолар. Дьэ старт бэрилиннэ, Артем атаакалыыр, стойкалыыр! Опа! 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыыны ситистэ спорт маастара Артем Дьяконов Кэбээйи. Олох эрэллээх кыайыы буолла уонна дьэ маска күүскэ эбиллибитин Артем дакаастыыр. Сергей Алехин Муома Хатан спортивнай клуб уонна кинини утары Хасан Уваровский Муома. Икки Муома ыччаттара дьэ помоска таххан олордулар. Хасан Уваровский көҥүл тустууттан кэлбит ол буолар. Онон дьэ физика күүс-уох өттүнэн олох үчүгэй буолуохтаах. Дьэ старт бэрилиннэ. Ахсаан 1-0-га Хасан Уваровскай Муома. Эмиэ туора хаамыы диэн албаһы оҥорон. Дьэ, бу саха дэгит көрүҥнэрин маһын тардыһыыта уонна боростуой мас тардыһыы олох атын-атын көрүҥнэр. Тоҕо диэтэр манна уолаттар ыстанан уонна тутум эргийэн бараннар мас тардыһаллар. Онно буоларын курдук арыый туттар албастара, арсеналлара Дьиҥнээх мас тардыһыктартан арый аҕыйах буолар. Онон ити маарыттан кэтээн көрөбүт, туора хаамыы диэн албаһы күүскэ баһылаан сылдьаллар. Дьэрэ Стар Берлиннэ Хасан Уваровский эмиэ атаакалыыр. Оппа! Быһырыга Алехин атаакалаата. Оппа! Ахсаан биир-бииргэ. Сергей Алехин да кылбар хамсаныыны оҥорон ахсааны тэҥниир. Эрэбэй кыһыл муннук Сергей Алехин диэки барда. Нэрэ ахсааммыт биир-бииргэ Сэрэбэй Сергей Алехин диэки барбыта уонна уол хотторбут сириттэн маһы ис өттүттэн тутта. Нэрэ старт бэрилиннэ. Опа! Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Хасан Уваровский Муома. Дьэрэ Айтал Дмитриев Дьокуускай куорат Боотур спортивнай кулууп уонна кинини утары Сэмэн Охлопков Нам. Дьэрэ Сэмэн Охлопков мадьыны буоларын билэбит. Онон дьэ бу кини бэйэтин көрүҥэр киирэн киирсэн эрэр. Айтал Дмитриев оҕо эрдэҕиттэн Боотур спортивнай кулуупка дьарыктанан эмиэ опыттаах боотур буолар. Дьэрэ Сэмэн Охлопков атаакалыыр. Стойка турар. Опа, дьэ да, оккада! Олус кылбардык стойка диэн албаһы оҥорон аахсан биир нолга Сэмэн Охлопков Нам. Дьэ Сэмэн Охлопков хайдах курдук кылбардык стойка диэн албаһы оҥорон ахсааны биир нолга оҥорбутун көрдүбүт. Ол гынан баран дьэ Айтал Дмитриев эмиэ кэрэхсэбиллээх киирсиини көрдөрдө. Дьэ уолаттар стартовай балаһыанньа былдьаһаллар. Дьэ старт бэрилиннэ. Семен Охлопков эмиэ стойкалаан көрөр. Оксе, дьэ Айтал Дмитриев олордор. Оксе, дьэ доҕор, аны Айтал Дмитриев атаакалаан эрэр. Дьэ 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 тардан ла мускуйан Айтал Дмитриев атаакалыыр. Оп! Уонна иккини ол ахсаанынан кылбар кыйын иһитистэ Сэмэн Охлопков Нам. Онно халгыы А бөлөххө киирсэр быраабылла. Дьэрэ Дархан Собакин Чурапчы, Антон Захаров Булуҥ Хатан спортивнай клуб. Маҥнайгы мастарыгар таххан олордулар. Дьэрэ старт барилиннэ. Хайдар ахсан биир нолга Дархан Собакин Чурапчы. Дархан Собакин биир нол ахсаанынан киисиини баһылаан көһүлээн иһэр. Ол эрэн билигин дьэ Антон Захаров маһы ис өттүттэн ыла кыып-кырдык бэйэтин диэки тардан атаакалыыр. Аха, дьэ эрэ доҕоор. Антон Захаров тардар да тардар, Дархан Собакин көмүскэнэр. Ок-ок-ок-ок-ок, дьэ эрэ доҕоор, абытай киирсии буолла. Оппа, уонна ахсаан биир-бииргэ. Ыраах Булуҥ улууһуттан Антон Захаров ахсааны тэҥниир. Уонна сэрэбиэй көх Антон Захаров диэки. Нэрэ ахсааммыт биир-бииргэ. Чурапчы уонна Булуҥ ыччаттарын киирсиилэригэр Нэрэ старт бэрилиннэ. Оксе быһырыга эмиэ Антон Захаров атаакалыыр. Тарда да тарда. Дархан Собакин дикени барыах курдук буолла маспыт. Антон Захаров тутан баран сытар. Дархан Собакин атаакалыыр. Дьэрэ биир өттүгэр барыы буолла. Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Чурапчыттан Дархан Собакин. Уонна дьэ эрийсиилээх киирсии кэннэ салгыы А бөлөххө киирсиэҕэ. Дьэрэ Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб Уонна кинини утары Олег Макаров, Амма, ахсаан биир нолга Даниил Слепцов газ диэн албаһы туттан эрэллээхтик инники күөҥҥэ таҕыста. Дьара старт бэрилиннэ Даниил Слепцов стойкалыыр уонна иккини ол ахсаанынан кылбар кыйын иһитистэ Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб Уонна кинини утары Альберт Осипов Нам. Долун Жирков мадьыны буолар бэйэтэ. Онтон дьэ Альберт Осипов эмиэ сыһыннаах баайдык олорор мастардыытыгар. Дьэрэ старт барилиннэ. Оксе Долун Жирков атаакалыыр. Аха, ол гынан дьэ Альберт Осипов ахсан биир нолга. Дьэрэ доҕор Нам мадьыныта Альберт Осипов сүрдээх эрэллээхтик ахсааны биир нолга оҥордо. Дьэрэ биир нолга Альберт Осипов. Маҥнайгы мас түмүгүнэн көрдөххө тобуол бадьыны эбит. Маска олох сыһыаннааҕын көрдөрдө. Уонна дьэ иккис маска эмиэ эрийии диэн албаһы бэлэмнии олорор. Газ диэн албаһы. Онтуутун төһө олоххо киллэрэрин билигин көрүөхпүт. Уолаттар мас ортотун Быдьаһалар ылардара уонна Альбоксе быһырыга Долун Жирков атаакалыыр. Опа! Уонна спорный диэн буолла. Мас тоҕуһун кыраадыстан таҕыста. Помост судьуйата ыраах Екатеринбург куораттан университетка үөрэнэ кэлбит Максим Алексанов спорнайы көрдөрдө. Дьэ старт бэрилиннэ. Эмиэ быһыыга дьэ газ диэн албаһын Альберт Осипов оҥорон эрэр уонна оппа! Иккини ол ахсаанынан кылбар кыйын иһитистэ Альберт Осипов Нам. Уонна салгыы А бөлөххө киирсиэҕэ. Дьэ Кэбээйи ыччаттара помуска таҥастылар Даниэль Гуляев уонна Тимир Кейметинов. Дьэрэ, уолаттар да бэйэ-бэйэлэрин бэккэ билэр буолуохтаахтар. Дьэрэ, Тимир Кейметинов атаакалыыр уонна ахсаан биир нолга. Тимир Кейметинов инники күөҥҥэ таҕыста. Дьэрэ, ахсаан 1-0. Тимир Кейметинов баһыйа тутан иһэр. Онтон дьэ Даниэль Гуляев атаҕынан олох тэбиммэххэ олорор курдук дьэ онно ахсаан биир бииргэ Даниэль Гуляев ахсааны тэҥниир. Онно сэрэбиэйбит Кыһыл муннук Даниэль Гуляев диэки барда. Дьэ Берлиннэ Тимир Кимитинов атаакалыыр уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Кэбээйиттэн Тимир Кейметинов. Уонна салҕыы А бөлөххө киирсиэҕэ. Ефрем Эверстеп Муома, Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Помостка таҕыстылар. Томанна киирсии опыт өттүтүнэн Арсен Федоров арыый даҕаны киһититтэн опыттаах буолар, күрэхтэспитэ быдан элбэх. Ол эрэн дьэ күлүүс диэн албаска киллэрэн баран уол Уһунускай албаһын тарда олорор. Бэрэ старт барилиннэ Арсен Федоров стойка. Ахсаан 1-0-га Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ Арсен Федоров киисиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дэрэ старт барилиннэ. Арсен атаакалыыр. Онно 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэ, Петр Колосов, Ленскэй, Владимир Стрекаловский, Нам, Хатан спортивнай клуб. Петр Колосов, Ленскэй уола ыараханы көтөҕүүнэн дьарыктаммыт уол буолар. Онон дьэ күүс уох өттүтэ бу көрөн кэбиһин дьэ ахсаан биир нолга Петр Колосов. Олох кылбардык стойка диэн албаһы оҥорон киссиини баһылаата көһүлээтэ. Дьэ эрэ Петр Колосову эмиэ мас тардыһыыгар ыҥар харахпытыгар хатыахпытын наада эбит. Маска сыһыаннаах, ону таһынан ыараханы көтөҕүүгэ Россия спордун маастара буолар. Дьэ эрэ онно эмиэ опа! Иккини олох саанан кылбар кыйыны иһитистэ Петр Колосов Ленскэй. Евгений Филиппов Чурапчы, Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас помоска таҕыстылар. Евгений Филиппов мадьыны буолар бэйэтэ эмиэ. Ол эрэн киһититтэн Виктор Барашковтан ыйааһынынан чуть кыра курдук көстөр туораттан көрдөххө. Дьэ Стас Бородина, Виктор Барашков атаакалыыр. Евгений Филиппов көмүскэнэ. Дьэ манна стойка диэн албаһы оҥоруон наада Виктор Барашков. Евгений Филиппов мадьыны мадьыны курдук аллараанан киирсэ арыый да опыттаах буолуон сөп. Дьэ эрэ доҕоор, абытай тардыы Виктор Барашков Уһунускай диэн албаһы оҥорон Опа! Дьэ эрэ доҕоор, оксе доҕоор, ахсаан биир нолга Евгений Филиппов. Дьэ эрэ доҕоор, Евгений Филиппов хайдах курдук кылбар хамсаныыны оҥорон инники күөҥҥэ тахсыбытын көрдүбүт. Ити опыттан кэлэр хамсаныы буолар да, уонна иккис маска Тугу толкуйдаан, уолаттар тугу толкуйдаан киирбиттэрин көрүөхпүт. Биттэр Барашков туруору күүһүнэн баһыйар эбит, ол эрэн дьэ опыт тиийбэтэ. Опа! Уонна дьэ иккини олох саанан кылбар хамсаныыны оҥорон ыраас кэйини иһитистэ Евгений Филиппов Чурапчы. Дьэ Ньурба Ньургуннарын киирсиитэ Гаврил Семенов кыһыл муннуктан Хатан спортивнай клуб күөх муннуктан баай опыттаах икки көрүҥ спордун маастара. Боотур спортивнай клубтан Валентин Афанасьев. Дьэрэ, ахсаан биир нолга Валентин Афанасьев быйылгы Дыгын түһүлгэтин кыттыылааҕа. Дьэрэ, уолаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Валентин ото кэтэһэллибитин курдук кыайа тута иһэр. Оппа, онно иккини ол ахсаанынан кылбар кыайын иһитистэ икки көрүҥ спордун маастара Валентин Афанасьев Ньурба. Дьэрэ Б бөлөххө кыргыттар биир кыайтарбыттара хомойуох иһин сэттис миэстэ буолан хаалыаҕа. Ол курдук кыһыл муннуктан Евдокия Айыллаана Попова Ньурба, күөх муннуктан Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас АГАТУ, Виктория Бурцева Верхоянскай бу эргииргэ сынньанар. Дэрэ, старт барылынна. Опа! Онна ахсаан биир нолга Лия Дмитриева инники таҕыста. Онно дьэ, этэн аһардыыппыт курдук бу кыргыттартан биир кыайтарбыттара сэттис миэстэ буолан хаалыаҕа. Ок-кок-кок-кок, дьэрэ доҕоор, уонна иккини ол ахсаанан кылбар кыайыыны ситиһэн Лия Дмитриева салҕыы киирсэр быраабылла. Дьэрэ Марианна Киймитинова Кэбээйи Атах оонньуутун уонна тутум эргиирин кыайыылааҕа икки көрүҥ түмүгүнэн икки эрэ очколаах кыһыл муннуктан таххан олордо уонна кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан Намыына Говорова. Биир кыайбыттара кыһыл көмүс мэтээл дьылҕатын быһаарса тахсыаҕа финалга биир хотторбут Б бөлөххө түһэр. Оксен эрэ доҕоор Намыына Говорова атаакалыыр Марианна Кейметинова тутар. Опа! Уонна ахсаан биир нолга Намыына Говорова Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ ахсаан биир нолга Намыына Говорова олус эрэллээхтик киссиини баһылаан-көһүлээн иһэр. Биир кыайбыттара финалга тахсыаҕа, биир хотторбут Б бөлөххө түһэн салгыы киирсиэҕэ уонна иккини ол ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Намыына Говорова уонна мас тардыһыы көрүҥэр финалга тахсыбытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэххэй. Кыргыттарбытыгар мас тардыһыытыгар биир саамай центральнай киирсибит саҕаланан эрэр. Кыһыл муннуктан түөрт хонуктааҕы да саҥа ааттар диэн күрэхтэһиигэ чемпион үрдүк аатын ылбыт Жанна Чалбанова уонна кинини утары күөх муннуктан спорт маастарыгар кандидат оҕолорго республика уонна Россия чемпионката Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Аяна Константинова атаакалыыр стойкалаан көрөр. Ок-ок-ок-ок, дьэрэ Жанна Чалбанова көннөрдө. Онно атаакалыыр. Ок-ок-ок-ок, дьэрэ доҕор. Ахсаан биир нолга Аяна Константинова. Дьэрэ доҕор, абытай сытыы киирсиини көрдөрдүлэр кыргыттар. Дьэрэ доҕор, Аяна Константинова олох кылбар хамсаныын оҥорон Ахсааны биир нолга оҥорон киирсиини баһылаата, көһүлээтэ. Иккиэн бу кыргыттар мадьынылар буолаллар, ол эрэн ол иһин да олох бэйэлэрин таптыыр көрүҥнэригэр киирсэ сылдьаллар. Дьэрэ, Старберлина, Аяна Константинова, ок аны Жанна Чалбанова атаакалаан эрэр. Аяна Константинова тутар, дьэрэ доҕор. Сытыы киирсии буолан эрэр. Ок-ок-ок-ок-ок, дьэрэ доҕор. Жанна Чалбанова мускуйар. Аяна Константиновка! Уонна иккини ол ахсаанан кылбар кыйын иһитистэ Мэҥэ Хаҥаластан спорт мастерыгар кандидат Аяна Константинова. Дьэрэ уолаттарбытыгар Б бөлөх киирсиилэрэ хаҕаланнылар. Бу уолаттартан биир кыайтарбыттара хомойуох иһин 22 миэстэ буолан хаалыаҕа. Онон дьэ олус икки өттүттэн Быһаарыылаах киирсии диэххэ. Руслан Слепцов кыһыл муннуктан, Сергей Алехин Муома күөх муннуктан. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Опа! Ахсаан биир нолга Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ Руслан Слепцов быйылгы Манчаары 70 киилэҕэ дылы саха дэгит көрүҥнэрин күрэһигэр боруонсата буолар. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Уонна 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыыны иһитистэ Руслан Слепцов Уонна салгыы үһүс эргииргэ киирсэр быраабылла. Дьэрэ Айтал Дмитриев Дьокуускай куорат Боотур спортивнай клуб уонна кинини утары Антон Захаров Булуҥ Хатан спортивнай клуб. Дьэрэ бу уолаттар эмиэ Б бөлөххө бааллар, ол эбэтэр биирдии кыайтарыылаах уолаттар. Дьэ старт барилиннэ. Маспыт олох ортотугар турар. Аны Айтал Дмитриев атаакалаан эрэр. Антон Захаров тутар. Дьэ доҕор, уһун сытыы киси олаарыгынна. Айтал Дмитриев атаакалыыр. Антон Захаров дьэ тутар да тутар. Опа! Онно ахсаан биир нулга Айтал Дмитриев Дьокуускай куорат. Дэрэ Айтал Дмитриев ахсааны биир нулга оҥорон киссиини баһылаан көһүлээн иһэр. Ол гынан баран дьэ Антон Захаров сытыы киссиини көрдөрдө бастакы маска. Иккис маһыгар дьэ бу күлүүскэ киирэн биэрбит. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Айтал Дмитриев атаакалаабытын курдук атаакалыыр. Антон Захаров туппутун курдук тутар. Дьэрэ доҕор. Дьэрэ Айтал Дмитриев даҕаны. Ок, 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 дьэрэ, дьэрэ. Абытайтан киирсии буолаарыҥ. Олуйуу, һоох, дьэрэ доҕор, абытай, тарбаҕа абытай эбит. Антон Захаров киэнэ. Опа! Уонна ахсаан биир-бииргэ, дьэрэ доҕор. Абытайдык тутан Антон Захаров ахсаанын тэҥниир. Дьэрэ доҕор, Айтал Дмитриев уонна Антон Захаров киирсиилэрэ ахсааммыт биир-бииргэ сытыы киирсии буолла. Күөх муннуктан киирсэр Антон Захаровка маһы лаппыйарын иһин маҥнайгы хэрэтии бэрилиннэ. Дэрэ, старт бэрилиннэ. Аны быһырыыга Опа! Онно 2-1 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ. Айтал Дмитриев, Дьокуускай куорат, Боотур спортивнай клуб. Олег Макаров, Амма, Хатан спортивнай клуб уонна кини утары Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Долун Жирков атаакалыыр уонна ахсаан 1-0-га. Долун Жирков Уус Алдан мадьыныта инники күөҥҥэ таҕыста. Дьэрэ ахсаан 1-0-га. Долун Жирков киисини баһылаата көһүлээтэ. Уонна дьэ иккис мас хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Долун Жирков олох Маһы бэйэтин диэки хатаан баран олорор. Дьэрэ старт бэрилиннэ уонна иккини ол ахсаанынан кыайан иһитистэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Уолаттар иккиэн биирдии кыайтарыылаах уолаттар. Дьэрэ старт бэрилиннэ Даниэль Гуляев атаакалыыр. Епрем Эверстеп тутар. Дьэрэ доҕор. Опа! Газ диэн албаһы Даниэль Гуляев Ефрем Эверстов дьэ тарбаҕа күүскэ тутар эбит. Дьэ оны тутан-тутан баран бэйэтин диэки аҕалаары гынна Ефрем Эверстов. Ок-ок-ок, дьэ доҕор, Ефрем Эверстов бэйэтин диэки тардан аҕалла. Ок-ок-ок, дьэрэ, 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 туора улаары гынна. Дьэрэ доҕор, Ефрем Эверстов абытай тардыы уонна дьэ ахсаан биир нолга Ефрем Эверстов. Дьэрэ доҕор, абытай эрийсиилээх киирсии кэннэ Ефрем Эверстов Муоматтан инники күөҥҥэ таҕыста. Ол гынан баран дьэ иккис маска Даниэль Гуляев тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Ок, стойкалаан көрөр Даниэль Гуляев. Ок, хара, дьэрэ доҕор. Ахсаан биир-бииргэ. Уонна Даниэль Гуляев ахсааны тэҥниир. Дьэрэ, сэрэбэй кимиэхэ түбэһэрин көрүөххэ. Уонна күөх муннук Эпрем Эверстеп диэки барда. Маҥнайгы маска Эпрем Эверстеп тутан-тутан баран атаакалаан ахсааны биир нолга оҥорбута. Онтон иккис маска Даниэль Гуляев стойка иэн албаһы оҥорон ахсааны тэҥнээбитэ. Дьэрэ! Ок, сэ быһырыга! Ок, хадар! Дьэрэ да! Хара! Туора булаары гынна. Ефрем Ивестеваны атаакалаан эрэр. Дьэрэ да ок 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 Дьэрэ да 2-1 ахсааннаан дьэрэ олох сытыы киирсиигэ сыралаах кыайыыны иһитистэ Даниэль Гуляев Кэбээйи. Владимир Стрекаловскай Нам Хатан спортивнай клуб уонна кини утары Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Бу эргииргэ Гаврил Семенов Ньурба сынньанан олорор. Виктор Барашков маарыын эмиэ олус кэрэхсэбиллээх киисиини көрдөрбүтэ. Оккана! Ахсаан биир нолга Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Оксе, дьэрэ, дьэрэ старт бэрилиннэ. Уолаттар эмиэ маарыҥ Окка, Виктор Барашков Гастин албаһы оҥорон көрдө. Опа! Уонна иккини ол ахсаанынан кыайыыны ситиһэн, алгыы үһүс эргииргэ киирсэр быраабылла Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ, а бөлөхпүтүгэр киирэбит, кыайтарыыта суох уолаттар. Кыһыл муннуктан спорт маастара Артем Дьяконов уонна кинини утары Муоматтан Хасан Уваровскай. Артем Дьамарын сытыы киирсиигэ опа кыайан турардаах уонна атаакалыыр Ахсаан биир нолга Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Артем Дьяконов. Опа, он Артем стойкалыыр, дәрі умса бараһаста. Өссө биирдэ стойкалаан көрдө. Аппа, уонна иккини ол ахсаанан ыраас кыайыыны иһитистэ. Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера спорт маастара Артем Дьяконов. Кэбээйи. Сэмэн Охлопков Нам, Дархан Собакин Чурапчы помоска таҕыстылар. Дьэрэ Сэмэн Охлопков Оккада Дархан Собакин туора охсон көрдө. Ол эрэн дьэ ахсаан биир нолга Сэмэн Охлопков Нам. Онтон Дархан Собакиҥҥа маҥнайгы хэрэтии бэрилиннэ. Дьэрэ Сэмэн Охлопков күлүүс диэн албаска тардар. Опа, уонна дьэ иккини ол ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Сэмэн Охлопков Нам. Дьэрэ Данил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб Уонна кинини утары Альберт Осипов Нам таҕыстылар. Дьэрэ, Альберт Осипов мадьыны буоларын маарыын көрдөрбүтэ. Апа, старт бэрилиннэ. Нам мадьыныта атаакалыыр уонна Альберт Осипов ахсаан биир нолга. Дьэрэ, Альберт Осипов олус эрэллээхтик инники көҥҥэ иһэр уонна дьэ ис өттүттэн ыллаҕына маарыын газ диэн албаһы хайдах курдук кылбардык оҥорорун көрбүппүт. Дьэрэ, быһырыга Данил Слепцов атаакалаан эрэ. Мускуйар да мускуйар. О, хайда! Дьэрэ доҕор, иккини олохсаанынан кылбар хамсаныынан оҥорон Үһүс эргииргэ А бөлөххө киирсэр быраабылла Намтан Альберт Осипов. Дэрэттимир Кейметинов Кэбээйи, Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Баатыр спортивнай клуб. Эмиэ тэҥ баайылаах уолаттар утарыта тахсан олордулар. Ыйааһын иин өттүнэн туораттан көрдөххө тэҥ курдуктар. Дьара, Тимир Кейметинов атаакалыыр уонна ахсаан биир нолга Тимир Кейметинов. Дьара, Тимир Кейметинов маһы ис өттүттэн ылан хайдах курдук үлэлээн ахсааны тэҥнээбит ахсааны биир нолга оҥорбутун көрдүбүт. Онтон дьэ билигин Арсен Федоров тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Дьара, старт бэрилиннэ. Опа! Эмиэ Тимир Кейметинов атаакалыыр. Арсен Федоров тутар. О, кок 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 дьэрэ доҕор. Абытай киси буолан эрэр. Опа! Уонна иккини ол ахсаанынан кыайыны иһитистэ. Кэбээйтэн Тимир Кейметинов. Уонна салгыы А бөлөххө киирсэр быраабылла. Дьэрэ Петр Колосов Ленскэй, Евгений Филиппов Чурапчы помоска таҕыстылар. Иккиэн мас тардыһыытыгар сыһыаннаах уолаттар буолаллар. Ол эрэн маарыын да Петр Колосов күүскэ тардарын биһиэхэ көрдөрбүтэ. Онтон Евгений Филиппов кытаанахтык тутарын көрдөрбүтэ. Онон да эмиэ хайдах сытыы киирсии буолара кэтэһиллэр. Дьэ, оксэ, онно көрөн кэбиһин. Петр Колосов ыараханы тардыыга Россия спордун маастара Ленскэй. Тоҕо тардыы быһаарбытынан дьэ Петр Колосов ахсааны биир нолга кылбардык оҥорон инники күөҥҥэ иһэр. Дьэ Стар Берлинэ Петр Колосов атаакалаабытын курдук атаакалыыр уонна иккини ол ахсаанан ыраас кыайыыны иһитистэ Петр Колосов Ленскэй. Дьэ кыргыттарбытыгар үһүс эргиир Б бөлөх. Виктория Бурцева Верхоянскай. Уонна кини утары Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас, ахсаан биир нолга Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас. Бу кыргыттартан биир кыайбыттара боруонса мэтээл дьылҕатын быһаарса тахсыаҕа. Дьэрэ, ахсааммыт биир нолга Лия Дмитриева тэтимнээх кыайыыны ситиһэн инники күөҥҥэ иһэр. Оппа, уонна иккини ол ахсаанынан ыраас кыайыыны ситиһэн боруонса мэтээли былдьаһа тахсар буолла Лия Дмитриева Мэҥэ Хаҥалас АГАТУ. Дьэрэ Марианна Кейметинова Кэбээйи, Жанна Чалбанова Сунтаар таҕыстылар. Манна то мас тардыһыытын ылар эбит буоллахха Жанна Чалбанова фаворит буолар уонна ити ахсаан биир нолга күлүүс диэн албаһы сөптөөхтүк туһанан олус түргэн кыайыыны иһитистэ. Дьэрэ ахсаан биир нолга Сунтаар мадьыыната Жанна Чалбанова киссиини баһылаан көһүлээн иһэр. Уонна иккис маһыгар эмиэ ити газ диэн албаһы оҥорон иккини ол ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Уонна Лия Дмитриеваны маҥнайгы эргииргэ кыайбытынан сибээстээн быһа боруонса мэтээли ылар чиэскэ тигистэ Сунтаар мадьыныта Жанна Чалбанова. Б бөлөххө үһүс эргиир саҕаланар. Гаврил Семенов Ньурба Хатан спортивнай клуб уонна кинини утары Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб. Ок! Ахсаан биир нолга Руслан Слепцов уонна этэ Чакал сразу киирсиэххэ диэтэ Руслан. Оппа, икки нол ахсаанынан кылбар кыайыны иһитистэ Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб. Бу эмиэ эриэдэхситэн киирсии буолара кэтэһиллэр. Оо, хана! Долун Жирков олус кылбардык туора охсуу диэн албаһын оҥордо. Уонна ахсаан биир нолга. Уонна иккис маска дьэ туох буоларын көрүөххэ. Дьэ Долун Жирков атаакалыыр. Айтал Дмитрий опа! Уонна икки нол ахсаанан кыайыны иһитистэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ Даниэль Гуляев Кэбээйи Хасан Уваровский Муома үһүс эргииргэ биирдии кыайтарыылаах уолаттар. Ыйааһын өттүнэн ылан көрдөххө Хасан Уваровский лаппа халыҥ курдук. Оп, уонна ахсаан биир нолга Хасан Уваровский Муома. Дьэрэ Хасан Уваровский кылбар стойка диэн албаһы оҥорон Инники күҥҥэ таҕыста Муома Боотура. Опа! Уонна дьэ иккини ол ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Муоматтан Хасан Уваровскай. Уонна салҕыы төрдүс эргииргэ киирсэр быраабылла. Дьэрэ Дархан Собакин Чурапчы, Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас помоска таҕыстылар. Ол эрэн күрэхтэһии опыт өттүнэн Даниил Слепцов опыттаах Оксе, ок хайда, дьэ Түргэн хамсаныылар буолан ыллылар. Даниил Слепцов атаакалыыр. Дархан Собакин көмүскэнэр. Айкы абытай күлүүсте, дәрэ да. Дәрэ да, абытай күлүүһү тулуйда Дархан Собакин. Оппа, онно охсон көрдө. Дәрэ Даниил Слепцов күлүүстүүр да күлүүстүүр. Дархан Собакин тутар да тутар. Дьэрэ уол олох сиртэн тэбинэ-тэбинэ тардар Даниил Слепцов. Аппа, онна ахсаан биир нулга Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ Даниил Слепцов Абытай киирсиигэ ахсааны биир нолга оҥорон инники күөҥҥэ таҕыста. Старт Берлин оо хаданы сыыһык түһүстүбүт дьэ ок уонна дьэ иккини ол ахсаанынан кыайыыны итистэ Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб Евгений Филиппов Чурапчы дьэрэ доҕор. Эмиэ бэйэ-бэйэлэригэр Киирсиилэрэ майгынныыр уолаттар таҕыстылар. Ыйааһыннара эмиэ араа-бараа сытыы киирсии буоларын кэтэһэбит. Дьара Евгений Филиппов атаакалыыр. Уонна ахсаан биир нолга. Дьара Евгений Филиппов биир нол ахсаанынан киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Арсен Федоров көрдөххө чара барбыт курдук. Опа, аны быһырыга атаакалыыр. Аха, дьэрэ доҕор. Арсен Федоров үчүгэй баайда киһитин охторон иһэн көннөрөн кэбистэ. Опа! Уонна ахсаан биир-бииргэ. Арсен Федоров ахсааны тэҥниир. Арсен Федоров эмиэ ис өттүттэн кыайтарбыт сириттэн маһылбыт. Дьэрэ старт барилинэ. Опа! Дьэрэ опа! Уонна дьэ. 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэ доҕоттор, үһүс эргииргэ кыайтарыыта суох А бөлөххө киирэбит. Ол курдук дьэ биир саамай центральнай киирсиигэ икки саамай ааттаах-уоллаах уолаттарбыт кыһыл муннуктан Валентин Афанасьев Ньурба Боотур спортивнай клуб уонна кинини утары Кэбээйиттэн Артем Дьяконов. Бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта Дыгын оонньуутугар киирсэн тураллар. Онно Артем кыайан турардаах. Онтон дьэ билигин сыл аҥаара Дыгын кэнниттэн бириэмэ ааста. Артем атаакалыыр. Аппа! Онно Артем Дьяконов ахсаан 1-0-га. Дьэ доҕор, ахсаан 1-0-га Артем Дьяконов инники күөҥҥэ таҕыста. Икки көрүҥ түмүгүнэн бастыы иккис миэстэҕэ иһэр уолаттарбыт. Дьэрэ, Стар Берлинэ олох маспыт ортотугар турар. Ока! Уонна иккини олох саанан кыайыны иһитистэ. Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера, Саха сирин спордун маастара Кэбээйиттэн Артем Дьяконов. Дьэрэ икки Эҥсиэли хочотун ыччаттара помуска таҕыстылар. Сэмэн Охлопков, Альберт Осипов. Ыйааһын күүс-уох өттүнэн ытта Сэмэн Охлопков быдан улахан. Ол гынан баран ытта Альберт Осипов хайдах курдук киирсэрин көрбүппүт. Дэрэ Сэмэн Охлопков атаакалыыр. Стойкалаан көрдө. Оппа. Уонна ахсаан 1-0-га Сэмэн Охлопков. Дьэрэ, ахсаан 1-0-га Сэмэн Охлопков баһыйа тутан иһэр. Киэн уолаттар мадьыны буоланнар ис-иһин билэллэр. Дьэрэ, Старберлина, оппа! Онно иккини ол ахсаанан кыайыны иһитистэ Сэмэн Охлопков Нам. Онно салгыы финалга тахсар иһин киирсиигэ Артем Дьяконовтыын киирсиэҕэ. Дьэрэ, финалга тахсар иһин киирсии. Бу уолаттартан биир кыайбыттара төрдүс эргииргэ сынньанар, уонна быһалыы финалга тахсыаҕа. Тимир Кеймединов кыһыл муннуктан Кэбээйи, күөх муннуктан киин утары Петр Колосов Ленскэй. Ыараханы көтөҕүүгэ Россия спордун маастара Петр Колосов саха дэгит көрүҥнэригэр пауэрлифтинг көрүҥтэн бастакы кыттааччы иэдэхпитинэ сыыспаппыт. Оп-оп-оп, дьэрэ доҕор, абытай тардыы уонна ахсаан 1-0-га Петр Колосов Ленскэй. Дьэрэ доҕор, Петр Колосов хайдах курдук тардарын маҥнайгы эргииртэн бэлиэтии көрбүппүт. Уонна билигин эмиэ ахсааны 1-0-га оҥорон баһыйа тутан иһэр. Дьэрэ Старберлинэ! Опа! Уонна иккини олох саҕанан кыайыыны ситиһэн, финалга тахсыбытынан ыраах Ленскэйтэн кэлбит Петр Колосовы эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйиҥ. Уонна Артем Дьяконов, Сэмэн Охлопков биир кыайбыттарын кытта кыһыл көмүс мэтээл дьылҕатын быһаарсыаҕа. Дьэрэ төрдүс эргииргэ бу бөлөххө биирдии кыайтарыылаах уолаттарга өссө даҕаны тоҕус буолан хааллылар. Кыһыл муннуктан Виктор Барашков Мэҥэ Хаҥалас, күөх муннуктан Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб. Дьэрэ старт бэрилиннэ. Виктор Барашков оппа! Онно Руслан Слепцов ахсаан 1-0-га. Дьэрэ Руслан Слепцов 1-0-га киирсиини баһылаан-көһүлээн иһэр. Онно дьэ оппа! 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыыны ситистэ. Мэҥэ Хаҥаластан Манчаары ньууларын быйылгы боруонсата Руслан Слепцов. Дьэрэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб уонна кини утары Хасан Уваровскай Муома. Ох-хара! Ахсаан 1-0-га Долун Жирков. Дьэрэ доҕор. Соһуччу диэххэ, инники күөҥҥэ таҕыста Долун Жирков. Дьэрэ Стар Берлинэ! Опа! Уонна дьэ 2-0 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Уонна бэһис эргииргэ киирсэр быраабылла. Даниил Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб уонна кинини утары Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэ доҕор, бэйэлэрин олох биэс тарбах курдук билэр уолаттар таҕыстылар. Опа! Даниил Слепцов атаакалыы Октян Арсен Федоров атаакалаан эрэр. Ол гынан баран ахсаан 1-0-га Даниил Слепцов. Дьэ доҕор, түргэн-тарҕан хамсаныылардаах уолаттар буолан биэрдилэр. Маҥнайгы маска баһылаата көтөр, иккис маһы ылан бэйэтин диэки тардан атаакалыыр. Тардар да тардар. Арсен Федоров көмүскэнэр. Ок-ок-ок-ок, дьэрэ доҕор. Аны Арсен Федоров атаакалыах курдук буолла. Дьэрэ доҕор, Даниил Слепцов, опа, уонна иккинол ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Даниил Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ Валентин Афанасьев Кыһыл муннуктан Ньурба икки көрүҥ спордун маастара, уонна кинини утары Альберт Осипов Нам. Дьэрэ доҕор. Альберт Осипов манна ыйааһына кырытын иһин кини мадьыны буолар. Ол иһин да маас тардыһыытыгар тэҥ киирсии буоларын кэтэһэбит. Опа! Валентин Афанасьев стойкалыыр. Альберт Осипов көмүскэнэр. Ол гынан баран ахсаан 1-0-га Валентин Афанасьев. Ньурба. Дьэрэ иккис маспыт саҕаланна. О, Дьэрэ доҕор, Альберт Осипов! Опа! Дьэрэ доҕор! Альберт Осипов дьэ газ диэн албаһы кылбардык туттан ахсаанын тэҥниир. Дьэрэ доҕор, үһүс быһаарыылаах маспытыгар Валентин Афанасьев уонна Альберт Осипов киирсиилэригэр ахсаан биир-бииргэ Дьэрэ Старберлина, опа! Уонна 2-1 ахсаанынан дьэ сыралаах кыйын иһитистэ икки көрүҥ спордун маастара Ньурбаттан Валентин Афанасьев. Дьэрэ доҕоттор, финалга тахсар иһин киирсии. Артем Дьяконов кыһыл муннук, Сэмэн Охлопков нам күөх муннук. Биир кыайбыттара финалга Бүөтүр Колосовы кытта киирсиэҕэ. Дьэрэ доҕоттоор, Артем Дьяконов уонна Сэмэн Охлопков. Дьэрэ Напопарда о! Тахсан 1-0-га Артем Дьяконов Кэбээйи. Опыттаах, опыттаах курдук дьэ. Дьэрэ доҕоттоор, Артем Дьяконов хайдах курдук кылбар хамсаныыны оҥорон ахсааны бэйэтин туһугар оҥорбутун Көрдүбүт уонна дьэ иккис маска хайдах буоларын билигин көрүөхпүт. Дьара Артем Дьяконов атаакалыыр, Семен Охлопков тутар. Дьара Дьэрэ даҕар. Сэмэн Охлопков тарбаҕа баран иһэн маһы тоҕоһунтан таһаарбытын иһин киниэхэ сэрэтии биэрдилэр. Уонна чэрэ баран Сэмэн Охлопков быраастана барда. Дьэрэ Сэмэн Охлопков биир сэрэтиилээх. Артем Дьяконов биир нолга баһыйа тутан иһэр. Дьараастар барылла, опа! Уонна дьэ иккини олохсаанан кыайын иһитистэ баай опыттаах икки төгүллээх Дыгын оонньууларын призера Артем Дьяконов уонна финалга Петр Колосовы кытта киирсэр быраабылла. Дьэрэ бэһис эргииргэ Б бөлөххө Тимир Кейметинов Кэбээйи, Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Хатан спортивнай клуб таҕыстылар. Биир кыайбыттара салҕыы алтыс эргииргэ тахсан боруонса мэтээл иһин киирсэн иһиэҕэ. Оппа! Уонна Руслан Слепцов ахсаан 1-0-га. Дьэрэ уонна 2-0 ахсаанан кылбар кыайыны иһитистэ Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас уонна алҕыы боруонса иһин киирсэн иһэр. Эмиэ Сытыы киирсиилэри көрдөрөдөрдөр ох-хана! Ахсаан 1-0-га Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Дьарастар Берлина Долун Жирков атаакалыыр оппа! Онно дьэ 2-0 ахсаанан ырас кыайыны иһитистэ Долун Жирков Уус Алдан Боотур спортивнай клуб. Дьэрэ бу уолаттартан биир кыайбыттара кэлэр эргииргэ, алтыс эргииргэ сынньанан баран Быһаччы боруонса мэтээли былдьаһа тахсыаҕа. Валентин Афанасьев кыһыл муннук Ньурба, Сэмэн Охлопков күөх муннук Нам. Онон уолаттартан биир кыайбыттара саамай куһаҕана мас тардыһыы көрүҥэр төрдүс миэстэ буолуоҕа. Дьэрэ, Валентина маспыт олох ортотугар турар. Дьэрэ, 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 маспыт олох ортотугар. Кып-кыр... Оп, аны Сэмэн атаакалаан эрэр. Дьэрэ, доҕор. Валентин тутар. Сэмэн атаакалыыр. Дьэрэ, доҕор. Абытай сытыы киирсии буолаары гынна. Дьэрэ, доҕор. Кок-кок-кок-кок, дьэрэ, доҕор. Аппа, ахсаан 1-0-га Сэмэн Охлопков. Дьэрэ, бөлүнэ, онно дьэ 2-0 ахсаанан кылбар кыайыны иһитистэ Сэмэн Охлопков уонна дьэ боруонса мэтээли былдьаһар быраабылла. Дьэ Сэмэн Охлопковы кытта ким боруонса мэтээли былдьаһа тахсар рын быһаарар киирсиигэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас, күөх муннуктан Долун Жирков Уус Алдан. Дьара Старберлине ахсаан биир нулга Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас Наахара. Дьара иккис маспыт саҕаланан эрэр Руслан Слепцов биир нулга баһылаан көһүлээн иһэр. Дьара Старберлине уонна иккини ол ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Сэмэн Охлопковы кытта боруонса мэтээл дьылҕатын быһаарар чиэһилла Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. Бастакы миэстэни былдьаһыы Намыына Говорова, Мэҥэ Хаҥалас кыһыл муннуктан Аяна Константинова күөх муннук стойка. Ахсаан биир нолга дьэрэ доҕор. Кыргыттарга стойка албаһын оҥорор. Эриэккэс көстүү диэн этиэххэ наада. Саҕаланан эрэр Аяна Константинова оппа иккини ол ахсаанан ыраас кыайыыны ситиһэн мас тардыһыытыгар чемпион көрдүк аатын ылла спорт мастерыгар кандидат Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ уолаттарбытыгар финал саҕаланна. Кыһыл муннуктан Ленскэй оройуонуттан Петр Колосов уонна Дьэкиини утары күөх муннуктан баай опыттаах Артем Дьяконов Кэбээйи. Дьэ эмиэ сытыы киирсиини кэтэһэбит. Оп! Дьэ Старберлина Петр Колосов ата оксе Артем Дьяконов атаакалыыр. Уонна ахсаан биир нолга Артем Дьяконов. Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера. Дьарас Тарбарина Артем атаакалыыр. Уонна иккини олох саанан эрэллээх кыайыыны ситиһэн. Мас тардыһыытыгар чемпион үрдүк аатын ылла. Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Артем Дьяконов Кэбээйи. Тэрэ боруонса мэтээли былдьаһыыга Сэмэн Охлопков Нам, Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас таҕыстылар. Биир кыайбыттара мас тардыһыы көрүҥэр боруонса мэтээл ылыаҕа. Дьэрэ Руслан Слепцов атаакалыыр уонна ахсаан биир нолга Руслан Слепцов Мэҥэ Хаҥалас. Дьэрэ Старберлина уонна иккини олох саанан кылбар кыайыны ситиһэн Мас тардыһыы көрүҥэр боруонса медаль ылар иһитистэ Руслан Слепцов, Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ доҕоттор, бастакы күммүт түмүктэннэ. Ол курдук республика биирдиилээн бастыыр иһин сахалыы дэгит күрэскэ сэттэ кыыс кыттыбытыгар билиҥҥи туругунан тоҕус кыайыы школа Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан Чалбанова Жанна үһүс миэстэҕэ иһэр, аҕыс кыайыы очколаах Аяна Константинова Мэҥэ Хаҥаластан аҕыс кыайыы очколаах иккис миэстэҕэ иһэр уонна эрэллээхтик инники миэстэҕэ сэттэ кыайыы очколаах Кэбээйиттэн Марианна Кейметинова иһэр. Кыргыттарбытыгар сарсыҥҥы күҥҥэ икки көрүҥ хаалла. Ол курдук кинилэр оҕунан ытыахтара уонна сүүрүөхтэрэ. Күрэхтэһии хаамыыта сарсын өссө тыҥааһыннаахтык барыа диэн тон биһиги кэтээн көрөн олорон абаҕалаатыбыт. Боотур уолаттарбытыгар 13 кыайыы очколаах бастакы күн түмүгүнэн үс көрүҥ түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас уола Манчаары быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Руслан Слепцов үһүскэ иһэр, 12 кыайыы очколаах Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев иккискэ иһэр уонна эрэллээхтик 5 кыайыы очколаах Дыгын оонньуутун икки төгүллээх призера Артем Дьяконов бастакы күн түмүгүнэн үс көрүҥ түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр. Ол курдук кини үс төгүл үс көрүҥҥэ иккис, тутум эргииригэр иккис уонна мас тардыһыытыгар бастаан бүгүҥҥү күҥҥэ олус үрдүк таһымнаах бэлэмнээх сылдьарын көрдөрөр уонна уолаттарбытыгар хассын түөрт көрүҥ оҕунан ытыы, сүүрүү, хапсаҕай уонна кумахтаах куулу көтөҕүү буолар. Онон дьэ хасыҥҥы күммүтүгэр эрэллээхтик хардыылыыбыт. Биһигини көрбүккүтүгэр барҕа махтал каналга уһуруттарын өйөбүл буолбут Времена года жилой комплекс тэрилтэтигэр уонна Тэтим спортивнай таҥас маҕаһыыныгар барҕа махтал буолуохтун.